Kanyang laki din! Apay ngamin aya, asaan mo kahit ni Marco, Linda? Basta. No, kuna ka tsakayat. Nakasingsingpot ni Marco. Kan naglawat ti bangkag na. Adda pa'y lugan na. Adda natalgad at trabaho na. Di ka pa'y kayat. No ni Marco ti ayatek, kaslan nalawa a bangkag na laeng ti inayat ko. Kas kadalugan ka noan niya pa'y dita. Si kakit dimot, saan mat akasta ngam kas maisa na singad agayam mo. Mas paborak kini Marco, ngam ti asino alalaki dita. Ay basta, diyak kayat day di Marco. No kayat mo, di si kalaengan ti mangayat ken kuana. Si kalaengan ti agpaaram. Anya ka din day tang ibagbagam, Linda. Ipapilit mong tumat ngamin day di Marco. Kat ko naklangaro din ken ka diyak kayat. Addan lalaki akayat ko. Ken iso tinakarik na itinapudno nga ayat. Ha? Asino nga inday ta? Ibagam mo ta na. Diyak pa'y ngamin inaklon ti ayat nato niya. Yam amok tulatakin ka. Kan masiguradok, magustuhan yun to na diya lalaki para kanya. Okay, anyat ko na nangaykan ka. Adan lalaki akayat na? Kat saan ani Marco, ha? Ay, saan ka no, friendship? Huh? Oh no. Pud nun sa laki ti atap ko. Ha? Adaan mo maipapaniti lalaki nga ibagbaga na? Yes! Kat no saan nga agbidot, nila kay kurad ti lalaking ibagbagan na. Anya? Nila kay Korad Abalo? Iso ka diti ibagbaga? Shh! Keep quiet. Dahil takat sa anak pa asigurado, Tonya. Ang iso ngamin ti atap ko. Ha? Kasting ngamin tenggama. Idi namin sanyal daw. Naranaak idang sarsarita ijay waiting shed. Ay na! Nagragsak da! Kadwa na da ijay babae. Kasla nga agraman ite selepet na. Kat ay nakaragragsak. Una yan ni Linda, no ni Korad pa ang alaklakayan, ti ayatan na. Ay na, nulabsek lang tagsao. Zero brain na talaga dahi di babae. Tagay ko asawan, dumbbell! Diyak amo kan kuana, no apay asaan na kahit ni Marco? Agasam, takayat na pa'y dahi alakaya, supot lang arudan, balupay! Ay, anya lakit din! Anya? Si kamanen Marco? Wen Linda, imayak. Ta itid ko daytoy sabon. Ken daytoy chocolate. Tapno amo man niya. No iti pa nagkunam kat jak ka ba ilang ti gumatang iti sabong kan chocolate. Nagbidot ka. Mawatam? Linda, ayatin ka. Napudno ti panagayat ken pamatig ko ken ka, Linda. Pasensya kan Marco. Ngam awan pulos ayat amariknak para ken ka. Tapno amom ti makagapo. Addan boyfriend ko. Anya. Jackpot yan data. Asino ko ma? Nita, di mo pa dyan nga addan kayan ayat ko? Saan na ka mamati? Gaputawan mo ti makikita. Iti kabiitan na panawen, yam amukken ka ti kaayan ayat ko. Tapno mamati ka. Linda. No, iti kinagwapo. Awan laban na ken ka. Iso na laing ta, adayo abak nang nga amang ngam iti sika. Ang... Amin nga adaken ka, triple ken kuana. Huh. Maawatan, Marco. Iso apang nga asim, ha? Sardengan na kun. Pang-aasim, kunak manen. Itapay laang, aklunan ka ang tatakurad. Ay, kurad, kunak kuma. Aday ka man ako nakon. Tatakon ko naman kanya ako na. Ay, oh, sige.
Saan nga Ruden? Kurad kunak man malaengan. Ay nako, pagyaman ako unay ti panangaklon mon kanyak Linda. Kuraklakit din no aging harapapak lang. Amom, nakaragrag sakak iti dayta nga imbagam. Kunaklakit din awanan tinamnamakan ka. Ay ayatin ka unay-unay, kurad. Katsapay la kuma. Ta saan mo apanunutin adagitila ang kinabaknang mo tinayat ko ken ka. Inayat ka, gaputa, ay ayaten ka asi pupuso. Saan aksi ka kaya? Si kakit di mat, lakaya kon Linda. Isuasa anak akasta agpanunot. Agyaman ak no kasta, kurad my loves. Kat, kaano nakngarod ayam amo kadagiti naganak mo. Iti kabiitan na panawan matlaang, kurad. Anya! Ni kurad na balaw ti kaayan na ayat mo, Linda. Oo, nanang. Anya laki din aya. Inauna pa'y nga amag ngamsyak ti lalaki a pinilaym. Ay, una yan, Linda. Inanang mo't. Isungarod mo tinakarik-nak iti ayat. Nakarik-nak iti ayat na sasawam. Ay, naapaw. Kung naklakit din no ni Markaw ti naklon mo. Gaputa, isaw ti amok nga agar-aram ken ka. Ken guapaw. Agam! Saan mo gayam? Diyak kayat ni Marco nanang. Tabas kayat mau, jay abalaw. Inauna pa'y ngamiti siya. Niya laki din Linda. Ay, agpampanunot ka kaday. Winaw, adda di dadapan mo, ti panunot mo. Imbad-badag mo, ninanang mo't. Ay na! Pangasim man Linda anak ko. Agpanunot ka iti mamen, ribaw. Maganusan nga yat day tamarikrik nam para iti day jay alakay balaw. Mayatag pay no ni Markaw ti naklon mo. Nanang, awan nga rod marik na kapanagayat ka ni Marco. Yalakit din na ya. Ay! Basta! Saan ka nga gararami diti banag akababay dam kung naktumanain? Intun kwan yung munikurad dito'y balay ayam-am mo kanyak. Ay! Daytaki dahin, Linda. Oy, Linda, pudno ka di tinadamag ko? Anya manen? Kaayan ayat mo kanomot na nila kay kurad. Oy, no kayat mo nga agtalinaed ti panagpagayam ta. Saan mo nga awagan alakay kurad ti kayan ayat ko, mawatam? Anya? Mabalin mo mo't nga ibaga akurad latan. Tapno, kasla katawanan tayo laeng. Anya lakit din. Si kakit di mo't Linda. Anya pa'y lang ti pagkaskastaan kat iso lang arodon ti kinapudno. Apaw? Ay, kaya't man sakit di nga. I-unfriend ka iti tungpal biyag. Tonya. Diyak kaya't day nga tabas ti dilam tapno mo ma. Alawon, kurad no kurad. Ang mabait lang. Seryoso, ada kayon? Naku, yes, uwen Tonya. Da kamin ka ni kurad. Inaklon kon. Iso nga, agayan ayat kamin si ka. Anya. Nasungbatak ka din ti sa ludsod mo. Ay, talaga gayam ang mas pinili nila kay kurad. Ay, kurad ni Marco akatawanan tayo laang. Ay basta, no kayat mo di si kalaangan ti agpaaram kan ni Marco. Gets mo? What? Nila kay Kura, ti kaayan ayat ni Linda, friendship?
One friendship. Oh, no. Sigon kan kwa na, kat inaklon na ka nun. Hay nako. Di na pa ngamin mo ti husto kan pudno nga istorya no apay anasapa na balo da dyan lakay kurad ket. Ha? Anyat kahit mo sa one friendship. Kasto ngamin da dyan friendship. Iso anasapa anatay ti asawa nila kay kurad ta na trigger ti sakit na high blood iti kalkalpas ti kasarda. Gets mo ha? Ha? Saan pa inaang? Kastoy. Saan ka nung ngamin, aninamnama day di asawa na supot ka nun nila kay kurad? Gapo itinalao sa kigtot na day at adda na high blood. Natay, impan na lang nga rod. Anya? Ay, nako. Pudno ka dito ang ibagbagang friendship. No saan ka mamati pues? Sa ludsudam ni apong mo, ha? Tapno amwam, no pudno, no saan ti ibagbagak, okay? Ay, anya lakit din. Gapula ang iti kinasupot nila kay Korad, iso ti impataynan. When taon ay akigtot na. Impagarop na siguro akugit nila kay na. Angam, kalkalpas ti kasarda. Inyala da siguro amo man ti barbaro nga agasawa. Kwan, namuan na ti asawa na asaan pa'y gayam akugit. Dahil din high blood. Ay na, sapay la kumatasan ang makigtot ni Linda no bilang laan. Ha? Anya lakit din ngamin. Nagado alang laki. Namday jay pay lang ala kay Korad ti pinili na ti danga. Correct! Oh, si kamot gayam, bakla adang nga. Ha? Nagsapa kamot din nga imay dito'y balay. Anyat gagaram, Kwa, imayak, dadanadamag ko, adyak magustuhan. Ha? Anya dita? Apay, inaklon mo ka din da ala kay kurad? Amom si kaabakla. Talaga nga awan respetom. Oo, how come? Lakay kurad kun kunam lato. That's true. Mabalin mo mat nga ibaga, Mr. Kurad. Apay, gapu talakay, kastalatan ti panagsasaumon. Oh, pudno matalakay. Si Kam? Oy, no awan ti nasayaat nga ibagam, nasaysayaat pa'y no pumanaw kan ha. Kan lipatan nakmatan apagayam mo. Saan ko ang masapol ti pagayam makasken ka? Naawatam? Come on, Linda. Kahit mo sawan, i-block na kon kasjay. Gapula ka din iti da ala kay kurad kat kastakan. Di na ako ni bilang apagayam, ha? Nakalalas ti panagsasauma? Anya nga ro ti maaramidam no iso ti ayatek, No kayat mo day amarko. O di si kalaangan ti mangayat ken kuana, che? What? Alaman, titaek man, no saan kanto nga agbabawi iti udin na, amangan no ma-high blood ka mat, no maamuam ti pudno ak katatao da dya lakay kurad. Inakon, kat makaamukan iti biyag mo. Babu! Oh, apayakas ta tilangam, kurad. Itay pa'y nga minapalpaliiwan ka. Kas ka lamadandanagan. Ikis ka man. Kwa, madandanaga na ka talaga para kang Kalinda. Taapay. Amang nga meno dumtang tutal daw. Kat iba inak asyak ti kayan ayat mo. Nang runak lakaya kon. Ay, aday ta kamanin ako nakon. Amom kurad, age doesn't matter no may papan iti ayat. Sa bagay mo't hindi ang Anya ang manin tayta. Ikis ka man langan. Ay, mabit lang kurad. Apay data. Kasla, supot mat. day tangaron ti bagbagak Linda. Ang mga nuga pula ang iti kinasupot ko. Kit panawan naktaw. Anya? Apayasan mong imbagbaga kanyak. Apayasan mong imbaga kanyak idida mo pailaan. Kwa,
nagbutungak ngamin. Napanunot ko nga mga nupanawan naktaw. Awanan kiti bain. Saan ko napabayagan pa'y? Itapay na ang panawan kan. Salbag ka? Supot ka matgayam? Ha? Balo ka lang nga, Roden! Supot ka pa'y laang! Anya lakit din tigas-gasat ko itibiyag, ay aglindi patan kurat! Aw! Abay, kasta ka nagawid linda. Di mo kunay na masikugan. Kada jay akurat ti amana. Ay. Inanang mo't. Kasano ko mangag sikugang. Awan mo't napaspasamag kada kami. Mapasamag ko mapailaang ang... Ay na. Amo yun nanang. Nakigtutak iti kastaunay. Apay! Supot matgayam day jay akurat. Ha? Anang? Aday ta! Naamuam lang aruda, hindi kinapudnaw. Nanang? Amaom nuapay anabalo adagos day jay akurad ha. Gapaw tanakigtaut iti kastaunay day di asawa na. Saan na ngayon pagarop suput gayam day jay akurad. Nuapay mo't nga may nakastaunay titakrot na nga agpakugit. Anya nakit din ayan, nanang. Aday ta, nudim ngagkakumay di kanyak. Awan kumati kasta pagsangsangitam ita danga. Nanang. No ni Marco kumati naklun mo, paldo ka kuma, ha? Dayjay tumo nga minakurad ti pinilim sa pangalan pa lang. Gapulang tako na mabadag. Balo lang arudan. Support pa'y. Ay! Inauna pa'y ngam itisyak dayjay asalba. Anya nga italinda. Dinaamwa mo na support dayjay alakay kurad. Lumanabit ka pa'y naang mo't. Amom, isuan nasapaan na tay ti asawa na dayjay alakay kurad, gapo iti nalaos siyak na. Idinaamon na supot gayam ti asawa na. Anya? Di ba? Na-trigger ti sakit na. Gapo lang iti kinatarkok nila kay kurad nga agpakugit. Husto mo na? Ibagbagami ngamin idikan ka. Ani Marco ti aklunem. Ta isungar ti maibagay kan ka. Angam anyat inaramid mo, nakatangtang ken tumad na ita ulom. Kas nakatangkan ti supot nila kay kurad, salbag ka manen. Agayat ka lang nga Ruden, hindi pa ilang met supot ken baog. Hay! Kakalog ka. Anya pa ilang ti serbim ngagbibiyag ngayon kasta. Tja! Husto ko mamot na. Gusto ka dyan. Nalabas ka mo tingang Nalabas ka sasao. dyan. Dahil tati maganap mo. Anya kalapit din, aya, Linda! Di na akong liklikan pa eh. Tan nakita kan Linda. Marco. Apay ka di amang likliklik ka pa ilaeng. Mababain ka? Kuang amin. Namuakon. Nga awan kayong kinila kay kurad. Kan namuak mo't laeng. No anyat makagapuna. No apay pinanawam latan. Anya? Gaputa. Saan pa yan nakugit? Saan ka di? Marco, mabalin ka diha sana dahi tati pagsaritaan ta. No, awan tinasayat nga ibagam. Labsan ka latan ha. Unayin, Linda. Iti kinaadong aming ti lalaki. Apay aday jay pailang alakay kurad ti inayat mo.
Marco, No di nakayat. Okay laeng. Adupay mo't dita. Anya kalakit din aya. Agayat ka lang arudan. Iti pay laeng balo. Ken saan pa'y anak ugit. Linda, nagkasang data na pasama. mababain ka itakad ni Marco. Gapo iti panagsasaom idi ken kuana. Nanang, pinagsasawam. Sa ita, mababain ka lang arudan ken kuana. No kasanaw, ti panangipan panakal mo iday ken nikurad. Kastama, ti babain mo ita, danga. Gusto ko mamutin ananang. Hosto nga. Ha? Kinapudno na. Nagbabawya ako, ti panangaklon ko idi ken nikurad nanang. No amukla ko maasupot. Saan ko kumanga inay ayat idi. Kas kalamay ibusad nga may niti lalagay. Agayat ka lang nga ro na niti pailaang magkaskin kwa na. Nanang, balo lang nga ro dun nalakay. Supot pa. Nay ka akinadanggamon aya Linda. Anya laki day. Siyak nga rod, Linda. Alangan mo tasak ni Kirby, sigaman. Pangaasim kumabat na. Apay akas talatan kalakaparakan ka at alikodan nakalpasan ti amin. Imbagak ba't ken ka nga lipatan na kon? Gaputan namin pinsanan alinipat kan. Maawatam? Linda, napatag ka kanya. Saan? Mangsapol ka laangan iti sabali nga ayatem kurad. Aray ko, anya. Saan ko nga inarapaap ti agayat iti supot akasken ka? Kinapudno na. Maklon ko ti kinalakay kanti kinapudno abalo ka. Ngam, ti kinapudno asaan ka anak kugit. Dayta ti jak maaklon? Nilindamot. Nuday talaang ti parikot mo. Di nakagpakugit. No iso ti solusyon na. What? Yan. Iti dayta a kinalakay mo, kurad. Malampay laang ti agpakugit. Ay na, diyak amukan ka? Mabalin pa'y. Pumanaw kan? Iti ka naman, saan kanto Apolos asubyan kunakmanen? Diyak kayat tilakay asupot. Mawadam! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anya Laki din! Tatang, adamot na nagnana di kadaanan abalay di tamyanan. Pag kunaambo tawag anak kao. Nadalusan ti aglawlaw na. Ano kasta? Simangput nga roden, adagiti akin kuko iti daan abalay anak kao. Asino nga ti akin ko iti kadaanan abalay? Da pari usip ken di asawa na. Tinawid lang ni pari usip da abalay kadagiti naganak na. Anya? No kasta? Natayan ti asawa ti ibagbagayong agnagan iti Osep? Wey, anak kao. Ta sigun iti damag. Natay ka no kalpasan nga impas ngay na ti anak da. No sa anak amariro agad agkatawanan kayaw di anak da. Ni pari usip ti taga dito'y lugar tayaw. Na ikamang laeng ijay katagalugan. Saan ka pa'y mata na ipas ngay idi pimanaw na dito'y barangay tayaw? Kastagayam. Wen, ay tinasayaat. Hinagtuman kay di pasyarin ni pari usip. Ta nabayag a panawin ajak nakita. Ay, sumurutak mo tatatang. Kaya't kumat ida ama-am-am mo.
utot mo ka din kakuyog mo ngay may ditibalay, pare Karteng. Wen pare Usep, kakaiso na putot ka. Saan meten ananayunan, balo ak meten tinatay. Ay, agpadatagaya miti kasasaad, pare. Nasapapin mo sa'y nagitasawa ta. Nasaya at man pare, nagsubli kayo ti barangay tayaw. Nabayag apanawin na pinanawan nyo ti balayaw. Wen pare Karteng. Ay, kaya't kumit amayam-am mo ti balasang ko ka nagiti kakabagyan may. Iso nagawid kami diti lugar tayo. Nasaya day ta na panunot mo pare Usep. May mayat matlang maam-am mo ti balasang mo dagiti kakabagyan yaw. Ay, mabidlang pare Karteng. Inagpaisagana ti kanain ti anak kao. Ang mga mabisinain, inakaon. Nagdardaras mo't ni madayo ni paray. Anya jay ko na. Isagana na kano di kanin ti anak na. Ay, apay, ubi nga ba sep, nga isaganaan na pa iti kanin na? Yay. Tatang, nagpintas gayam jay putot ni Tata Usep. Nagpintas lang nga ruden, nagpudaw ba eh. Kasla saan amain initan. Ken langan na tibak nang. Ay, wait, anak ko. Nakitak mo't itay arimor iti balay da. Ay na, nagpintas ngagpaisaw. Makapuraw ti siling tipo daw na, ayaw na yan. Kaya't kung harman tatang. Anya, Wen tatang, kaya't kung harman. Ang mga maunaandak pa'y dagiti padak ababarod dito lugar tayo. Narigatan. ha? Amom nga raw tag Tagalog butaw. Tagalog matisaw da dya balasang, di makili dya katagalugan. Anya lakit din ni tatang aya. Amukmat ati agsao iti Tagalog. Naglaka. Okay, kaano nga raw ti panggap mo amapan agdaton iti balasang? Inton rabi itatang. Ipalapal ko ni ayat. Bareng sumalat ako nada. Bulaklak para sa iyong ading anapintas. Salamat. Butog pala ang pangalan ko. Malapit lang ang bahay namin dito sa bahay nyo. Kung may bintana ka, makikita mo dyan. Kulay red ang bubong. Ano pala ang palangan mo? Ay, pangalan mo. Ako si Elizabeth. Elizabeth. Wow! Ang ganda-ganda ng pangalan mo ah. Kasing ganda mo ang pangalan mo. Oh, parang inaantok ka ah, Elizabeth. Gusto ko na kasing matulog, butog. Inahantok na ako. O sige, matulog ka na at uuwi na ako. Elizabeth gayam tinagan na nakaw. Wen tatang, naganti imported a babae. Elizabeth ko naman. Ha? Anya naganti imported a babae asasawem? Kasla naganti elepante. Anya? Ni tatang nagpintas abalasang ni Elizabeth. Ibagayokit din na kasla naganti ilipante tinagan na. Joke only. Mala. Itultuloy mo lahat tati agdaton ken kuana tapno makasawa ka matayin. Tanay, naglaklakay kan dito kung nagtipantalon mo. Wen tatang, ni Elizabeth ti kayat ko nga asawaan. Nagseksi, nagpudaw. Tagamo pa'y tirupan na tatang. Napintas nga may hindi dinanang na. Napudaw mo't laang akaskin ni Elizabeth. Aramidag ti amin tatang. Tapno maayat nakto ni Elizabeth. Dayjay at ti babae. Naglasbang. Nagkatasan nga ijaw. Butong, anyat gatangan dito tersena. Gumatangak man iti gel. Gel. Kaya't kung amin na naurnos ti buok ko ang mapanagdaton.
Korek ka. Dito tibayad na. Mabitlaang, tamangalak iti gel agat gatangan butog. Ato yun ti gel. Thank you. Mapanakon. Ha? Mabitlaang butog. Asino ti pagdadato na makunan? Diyeng ibalasang akasangsangput na dito lugar tayo. Ni Elizabeth aputot ni Tata Osep? Wen, Maya. Iso. Korek ka dyan. Amom. Nainlabak kan ko na. Iso nga ornusak man tibagik amapan agdaton kan ko na intun madamdama. Ay katlalaing ang maabutog. Saan lang si kati agdadaton kini Elizabeth ngamin? Anya? Anya ti kahit mo asawan? Ado kayo ababaro agdadaton kini Elizabeth. Saan lang si ka? Anya? Una yan. Talaga adyak maliklikan aming mingan tinapintas arupa na. Sakit. Naka-TikTok shorts. Saan na? Barbunan pa'y tigurong na nagmay nga barbasan. Oh, bakit ka tahimik dyan, Butog? Nakatingin ka lagi sa legs ko. Ha? Ko, Elizabeth? Pasensya ka na. Ang ganda-ganda mo kasi nga eh. Sobrang in love na ako sa'yo. Parang mahal na kita. Butog? May pag-asa ba ako sa puso mo, Elizabeth? Alam mo, matagal na rin akong nanliligaw sa'yo. Anong matagal ang pinagsasabi mo dyan, Butog? Oh. 3 araw ka pa lang na nanliligaw sa akin. Oh, matagal na yung 3 days kaysa sa 2 days. Oh. Gabi na, Butog. Huh? Gusto ko nang matulog. Naantok na kasi ako. Na naman? Sige. Matulog ka na. Pero babalik na naman ako. Ha? Anyat nadlaw mo ako nam kini Elizabeth, butag. Tunggal mapanak agdaton kini Elizabeth, tatang pirmi, makaturturog. Kaslawan gaganay-gayan na. Rabi nga minan, no, mapan mo pagdatunan. Mabalin mo matapasyarin iti aldaw. Ha? Awan dakas na, no, pasyarin iti aldaw, anak ko. Iranampay kiti iti pangal daw tayo jay kan tumutin a makipangan. Anya lakit din ni tatang. Kababain mo't aramidak dayta. Nadalatakin ka ano aramidem. Suhiston ko lang maday jay kay. Malaking kalata armain iti anyaman niya oras. Masansa na mapanagdaton ni Butog iji balay me, pare Kardeng. Wen pare Osep, na inlab at talagan ni Butog iti balasang mo. Awan matkit di ti parikot, no laki di ta ginusto tagiti dua, paray. Kayat mo asawen, kayat mo ngagbalintang agabalayan pare Osep. Ay wan awan dakes na pare Kardeng. Tay kunak nga rudain, basta ag ginusto tagiti dua, awan ti agbalay na parikot. Ay na, maragsakan man iti daytang imbagang pare Osep. Sapay ako mga rod at ginusto da. Ay ket, sambutin dagiti at saan payamadlaw paray. Ha? Saan pa'y amadlaw ti anya pare Osep? Ay kwa. Ti kayat ko asawen, pare Kardeng. Paggisaan ni Butog dagdaton. Tasan lang nga iso ti agdatdaton iti anak ko. Kasta ti kayat ko asawen. So maisa, kayat kumete na makiasawa ni Elizabeth. Ay, nabambanduga kon. Nabambanduga ka talagan, pare Kardeng.
Alamis ti puloy ti angin itangal daw Naparir dito'y nagtugawak aramot ti dakkel kayo. Madamdamak to pa'y nga agawid di balay. Kaya't ko pa'y nga minti. Ni, maguri ka. Ni Elizabeth mo't di makita nga agturong iji gripo da. Asidig lang namin ti balay da dito ayan kong nagtugtugaw. At daimot na atimba. Ay, aguray ka. Agdigos sakit di dayjay Kunakon ka. Agdigos nga agpaiso. Ay, dayjayon. Inikat nanti kamiseta na. Ay, pati shorts! Wow! Ay, nakapantikan pralaangan. Oh, boy, na nagputawan shorts! Sana sagutin mo na ako kasi talagang mahal na mahal kita, Elizabeth. Butog? May pag-asa ba ako? Alam mo na ang sagot ko, Butog. Ha? Anong ibig mong sabihin? May pag-asa ako? Oo, Butog. Mahal na rin kita. Yes! Woo! Sa wakas, sinagot mo na rin ako. Woo! Thank you! Pakasalan mo na ako kaagad, Butog. Sigurado ka? Kasal agad ang gusto mo? Oo naman. Sige, sige. Kausapin natin ang tatay ko. Pakasal na tayo, Butog. Ngayon na! Duan nga aldaw kalpasan ti kalaysayo kini Elizabeth, butog anak ko. Agasawa kayon. Ngem, apay akas la Biyernes Santo ti Ropa. Imbis kumaanaragsak ka. Tatang, Ay. Kasla, ada pagparparikotam, anak ko. talagang at natatang. Ay, panakailawlawan kun ay ang manyangay nga rod. Nalpasen ti amin. Diakon may ibabawi pa eh. Anya ti kayat mo asaway? Iyasidig mo tilapayag mo tayara sa asko tatang. Diyak kayat nga da sa bali ang makangag. Tani, kababain. Oh, at tilapayag ka. Kasi ni tatang. Anya! Di yun nangag. Sige ulitak. Saan aber ni Elizabeth? Ay sus, kunak mo't adiyo pigsanti ag sa utatang. Inyara sa asko lang aruden iti mamindwa. Tapno saan amaamon dagiti karuba. Anya kalakit din ay. Ay, nukas ta anak ko. Saan asika tinakaunakin ni Elizabeth? Ay, adamot gaya man padas na anak ko. Wen tatang, kan saan lang aday tat ibagak kada kayo. Anya pa'y butog anak ko. Iyara sa asko man ng tatang. Atoy, tilapayag ka. Wen tatang, ni... Anya? Masikog ni Elizabeth? Di mo pigsan ti boses mo kung lang aruden tatang. Inyara sa asko lang aruden. Duan abulan nga agdadagsen. Ket, anya pa'y lang arod ngay. Siya akon ti mga langon iti sikog na. Iyay! Ay. O na yan, agasat mo, butog anak ko. Isumot lagayam anagapura, apa ikalay sakin ka. Tagayam, masikaw. Wen tatang, linuko naklaan ni Elizabeth. Sigun pa'y kenkwana. Saan abigbigan di lalaki ang nakasikog kenkwana aputot na ti adda iti saklolo ni Elizabeth. Maglaba ka na dyan. Marami tayong labahin, Butog. Ako na naman ang maglalaba, Elizabeth. Ang dami ko nang ginawa. Pagod na ako. Hindi ko nga alam ang maglaba eh. Kaya maglaba ka na dyan. Ano? Si Tatay Usip ang naglalaba ng mga damit ko. Kaya hindi ko alam maglaba. Ano?
Gusto ko nang matulog. Ano? Ikaw na ang bahala dyan, ha? Okay? Maglaba ka na dyan, okay? Ano? Bye. Ako, una yan. Man naturog mo't gayam ti asawak. Agid idamot lat aramidan nan. Ay nasapay kasla beklat no maturog. Agriing lang no mabisin. Ay, sinalpagan na biyag. Butog, magsahin ka na dyan, ha? Babalik ako sa kwarto natin. Gusto ko kasing matulog. Ano? Matutulog ka na naman, Elizabeth? Ikaw na ang magsaing. May pupuntahan ako. Hindi ako marunong magsaing. Kaya magsaing ka na dyan. Ano? Talagang inaantok na ako, Butog. Gusto ko nang matulog sa kwarto. O sige, magsaing ka na dyan, ha? Kakain ako pagkagising ko, okay? Ay, pinanawan na ko. Sak manin ti agtrabaho. Saklatan ka na yun. Tawan mo ti amo ng aramidan. Apay ngay butog. Si kamot lat agtrab-trabahon diti uneg ti balay. Nakatugaw ken nakakayang laeng iti supa ti asawam. Nagalas akit kitain. Ultimo agluto iti kanen. Di na amo tatang. Anya, Wen tatang. Ulisak pa'y ano maturog. Nandani di na pa'y maipangato ti sapin nan no kwa. iyay. O na yun nagasgasat mo. Wen! Sakpay ati mangingato iti shorts nan no kwa. Iyay. Saan la dayta? Sagay sayak pa'y tibuok na. Kudkudak pa'y ati... Amo yun, dakulap na. Naa. Ay sos. O na yan. Ibaon na matla amin ng kanyak tatang. Maglinis ka na dyan, magsaing ka na dyan, maglaba ka na dyan. Matutulog na ako, kung kunana, dayta ka na yung tibagbaga na kanyak. Ay kahit nakaasawa ka nga roden iti Canadian butog anak ko. Tatang, Mala, di ka unay agpanunutay na anak ko. Saan na bali ata imported di asawam. Canadian ko naman. tatang! Ay na. Ay nagpintasin ang maladagat impas nga ni Elizabeth butog anak ko. Wen tatang, ngam saan kumot aputop day tanga ubing. Ay ket, ibilang mo na pudpud no aputot mo ta asawa mo ni Elizabeth. Katwanan kasla putot kon day tanga ubing. Kahit napanan nga ron ni Elizabeth, awan mo't makitak dito nga Elizabeth. Itay pa'y agsapa rin mo tatang. Di namat nga rin imbaga kanyak no sa dino ti papanan na. Anya, Upat lang daw kalpasan ti panagpas ngay na. Nagsursuren. Makabannugan ti kastoy tatang. Pati agaw awir. Siya akong ti agar-aramid. Uray saan kumot aputot. agan anos kalatan anak ko, ta isumot nga ron ti pinilim. Nagpili ka iti napintas. Uy, nagpintas niyag paiso ti asawam. Gampermi mo ti sadot na. Taday talaag kay kayang iti sofa ter aramiden na. Elizabeth, ikaw nang maghugas ng pinggan May gagawin pa ako Hindi ako marunong maghugas ng pinggan, Butog. Ikaw na lang. Nakakapagod maghugas kaya. Ano? Hindi ka marunong maghugas? Oo naman. Matutulog na lang ako. Ano? Matutulog ka na naman? Ay! Naumakon! Isuplikan kinitatang mo! Nakawatam! Ibabalik na kita sa tatay mo! Ay, mabagtita ko Butog naman! Tiyak kaya tinapintas nga asawa na nagsadot mat! Ay na! Kawan na muna trabaho!
Ay, agbababawi ka nangasawakin ka. Nangasawak lang kuman iti bakat. Ay! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anya Laki Din. Pudno nga ta tinadamag ko, pare Dani. Anya man na aya, pare Roberto, ket ni agwelwelding ta. Nadamag ko ngamin anagawid kanu da ay rin di tabalayda. Katwan met. Nasabat ko idi na minsan na napanggimatang iti store ni Bakit Stella. Kasta ka di. Mm-mm. Pudno nga tamot lang tinadamag ko at pinanawan kanu ti ama ti anak na ida nga agina. Isumat ti mangmangag ko. Isu ti pagsasaritaan dagiti chismosa iji igit ti kalsada. Kasta ka di. Agure ka man pare. Apay ka di adamdamagam. Kasla interesado ka kini Irene ah. Among ngamin pare. Idi pa lang duwa ti taon ko. Ha? Kras konday dyan nga Irene. Oh? Isu ti babae nga arapap ko. Duwa ti tawan mo, Krasmon. Yap. Ay, una yun. Nagkararamid ka pare. Inton ko an, mangag ni bakit mo dayta ibagbagam. Delikado ka. Pudno ti bagbagak pare. No saan nakuma a pinikot ni Panyang ini. Oh, Malamang sa malamang. opo. Ni Irene kuma tinaasawa. Wow, sayang. Naimbaglagid din. Ta pinanawan ti ama ti anak na. Mhm. Barang adda pa'y gundaway mi pare. Alahos to daytan. Agwel din takit din, tani. Ado pa'y tinaskan nga ipalpasta. Nagadulakit nga istorya mo na yan. Anya kalakit din, aya pare. Amo Mayrin, si kalaan din nakita anaganak anapintas kan sexy latta. Si kakit di mat. Nagdakkel daw pa ti nagbaliwan ti pamagik manipod impas ngay ko ti anak ko. At adapi mintas ka. Sadyang tanga lang yung tatay ng anak mo sa pag-iiwan sa'yo. Katanya ngay nga ron. Siguro, saan nga iso tigasat ko itibiyag day a Kevin. Sa bagay, gusto kay ti dayta nga imbagam. Saan akasin kuan na ti maikari para ken ka. Aywon, addan to lang ta ti lalaki adumtang itibiyag mi nga agina. Ang mga klon iti amin mi. Ay, true. Iso ang gusto laang anagawid kayo dito probinsya. Anyat amom nadalaan dito igid ti kagasat mo. Ha? Katuan mat, ang mga numanalon, ngambak nang, kan kang runaan na, dogs, edi perfect. Ay, sika talaga. An-anwan ta nakagugwamo a lalaki, no batit mat ti mabagbagi na. Sakit babaero pa laang. Hay! No way! Kasla matiti matak pare. Ha? Natamaan iti welding. Madia talaga. Kasla uray siya, ang medyo lang pare. Amangan kiddimat no sa anak ang makatrabaho inton bigat gapu iti matak. Red eyes matan. Ay. Pangaasim pare, ta sumrek ka inton bigat. Asino nga iti kadwa nga agwelding, no saan ka nga umay. Amumat, ipaspasambot ni Uncle Pedring ti welding ta. Tani, umadanin ti kasarte anak na. Amokon pare. Ti, Adda na panunod ko nga iyagas ko. agas. Ne, agure ka, agas. Anya nga dayta pare? Red eyes? Ibaga mamat ta ipadas ko no mayat-mat lang dayta nga agas para iti matak. Pare. Di mo't agpapasuso ni Irene iti anak na. Ha? Inak ko mapatagdadan da iti matak. Left one no right? Da iti kanawan. Anya? Nagmalmalam kami ngamin ang nag-welding. Iso amadi. Nagbalin mo tin red eyes ajak maawatan. Nasakit talaga pare. Bahala ka. Intun kuan, si Kanton ti patidtidan ni bakit mo. Pare ipakpakat mo man yan dito diskarte mapalpak. Anya kalakit din aya.
ngay Roberto. Ah? Si kabagayam ti lumabas ka na rabiain. Inak man di tabalay da Irene, antiminda. Ha? Apayan niya tarami-dumijay. Di mo't agpaspasuso ni Irene iti anak na. Inak ko mapatadtadan da iti mata. Nagmalmalum kami ngamin ang nag-welding, isa amadi. Nagbalin mo tan a red eyes ajak maawatan. Nasakit a talaga. Anya? Oh. Ay, saus! Day talagi din Nasubra am tigaga mo no kasta na kang. Gatidak nga rog katawan, auntie. Nagaguta ka talaga. Iso nga ura rabiin. Gagatak amapan di ayan ni Irene. Bareng patadtadan naman da ito'y matak. Ay kahuna. Barang marana am anak katurog ti anak na. Wan, auntie. Inak pa nga ron. Oh, si kamat gaya Manong Roberto. Naing pag-arabiin. Rabiin nga, naka-shades ka mat. Awan initan agtagtagainap kan sakit di. Wan, siya nga rod Irene. Naimbag matarabiin. Naka-shade sack. Tamali nga min timatak. Ha? Taapay ngay. Kan apay arabii ka ngay may. Kasla pa nagarumot ati baro iti balasang. Anya laki din. Anya? Ay, sana ka ngawan akasta. Ang mga numangag tidaga. Sapay dalapayat tidaga ita. Inton kwan, dumanon iti asawam. Narigatan. Si kakit di man. Ang ako lang mata. Imayak. Tao may kukumapatadtadan man dahi ti matak. Ha? Amok ngamin a breastfeed ti anak mo. Kunada ngamin, amabisang gamot daw ang gatas ng ina. Day talagayam ti mayam. Ala, umay ka nga rodan tapatadtadak day tamatam. Kabayatan na nakaturog pa iti anak ko. Alaman nga ron, ading. Agyaman na ka talaga. Ay nakapaw. Daklakit di mailadawan tirik na kita. May kan, Roberto. Adda ka ti ibagbagam, Roberto? Awan, Irene, awan. Sige, ituloy mo kit din na patadtadan ti matak. Apay nga ita kalaang, Roberto. Adda na pa nakitay, kalpasan ti trabaho may. Napanamaya. Napanak man ni Jan ni Irene. Ha? Anyat napanway na rami di jay. Napan ko impaagas da ito nalabaga ang matak. Amumutin, nagmalmalum kami ang nag-welding. Iso akas taunay nga apgas ni matak. Anya? Anya nga itinyagas ni Irene kuma. Katitubog ti kwa na Kan anak na nga road. Kan breastfeed ti anak na. Anya? Barang man iso ti makaagas dito yung matak ang sakit. Nakaluto ka din, iti makan. Ay kat itay pa'y ang nakaluto Day tala manganan tikwaem. No, mangan ka Anya? Ay kat mga anak ka. Alangan mo nga saan. Kunak nabsug kan ang naggapo ijay ayan ni Irene. Mala, ingka manganan. Anya lakit din. Kumusta nga iti pagnamidi rabi? Ay napo, pare. Amom, diyak mailadawan ti ragsak ko. Oh? Diyak mo no ragsak ko no anya. Agure ka. Di ka maawatan na pare. Iti ngamin patudtudan ng timatak, Oh. pare. Ay naapaw. Oh, Tumakdermot aminin adot-dot ko. anya? Agraman ti kwakon. Ay, sus! Ay ukis ti sabanan. Ay, sus! Ay, dakas daytan pare. Amom nga ro pare. Kasi tinakunak nga. Dua pa'y laang ti taon ko iti. Arapaap ko, hindi dyan nga Irene. Grabe, ha? Day jay tumot nga minapanyang kayang. Noon niya tinaramid na ata napiko na nga tiloko. At dayta ka man ako nakon. Inton kwan, dumanon dayta iti asawam. Awan bibiyang ko no dumanong keng kuwana tapod naman. Anya? Talaga nga min akras ko day dyan nga Irene iti.
Iso ati makder mo't amin, amabalin ato makder, idinapanak ija balay da pare. Ay napaw, minalum sakit ang mapanak ija. Ay agar aramid ka pare. Alakit din pare, agwelding tan, tapno ado ti malpasta. Kan bareng lumabaga man ang timatak, tapno adarason ko amapan manan, ija balay da ay rin inton malam. Anya langit din. Si kamanan, Roberto? Wan, Irene. Siyak manan. Apay nga adda ka manan, kan nakainom ka. Ay, kwa. Wan, nakainuma. Amok pa lang di sa kasawa ko. Nagwelding kami ngamin itay. Mati ngamin manan ti matakading. Gapu iti pa nagwelding mi. Patadtadak ko mamanan ken ka. Anya? Pangasim ko Irene. Parang awa mo na. Agtagalog ka pa yan. Ano kaya't mo? Nagsauak pa iti Spanish, ha? Ay, anya lakit din. Maala, umaikanta patadtadakon day tamatam, tapno agawid kan. Yes. Siguradong agur-uray kan kanipanyang. Ha? Awan na japan yang. San ko nga ayatun day jay? Pinikot naklang, oh. Ha? Anya ka din itang ibagbagam, Roberto. Lakit din ading. Patadtadamon day tumatak. Inton bigat. Igagarak at tamaan iti welding day tumatak. Tapno umayak manan. Nagpintas ka talaga, Irene. Anya? Ne. Kung naklakid din, no, sino ti agsala-sala magmagnaga po iti partek na. Sika magayang barok. Wengrod, Amar Ramon. Naggabuak man dito balay da, Irene. Anya, Irene Kunam. Yeah. Ay sos, sa balin sa mata, patad-tad tinapan mo ang aramidan ni Jay Barok, ha? Tagtagari, Amar Ramon. Ah, Mga no manggag ni panyang kayang asawa. anya. No saan na kumapini ko da dya panyang kayang. Masigurado kadayjay ko mga Irene tinasawa. Saan ko mga agpakpakarigat ita. Akong di mapan agpatadtad di tinalabaga matak. Makita lang tinapintas ka nagsiksiyang babae. Ay. Anya la ka din dayta nga ibagbagam aya, Roberto. Ay, namangaglan ni bakit mo dayta, ay Jack Lamon. Awan lat bibiyang ko. Lumangag na da pudno mat Amaramon. Ano niya lagi din. Sukat kong tubay na rin takitain no. Tijaskin na da. Anya, Oh. ay pangasim. Agawid kan, no kaya't mo itulod ka. Inton bigata. Igagarak man na lumabaga di matang Amaramon. Ha? Kaduanak to ha. Ha. Tampo man nadaman. Pambara ka mapanijayan ni Irene. Naggana sila ang hindi ka sila baby. Apat patidedan na itimatana. Anya? Nya lagi din. Oh my God, Roberto! Ha? Awi din! Di ka agbat-bati! Narabyan ka manin Roberto. Ah? Itay-pay ang nakaawid ni Pari Dani di tabalayda. Sika, ita ka lang. Apay, napanampanan aya. Papanak ngay ko ma. Napanak mo't nagsyat basit ay jetersena ni Ansyang. Kalpasan na, napanak nagpatidtid iti matak, ijayan na Irene. Anya? Nagpatidtad iti mata? Manen? Katuan. Apay, ada ka di reklamom, ah? Mabitlaan. Nagpatidtad iti mata kunam. Kat saan mo't analablabaga day ta sinalbag amatam? Awanan, ah? Saanan analabaga, ta inagasan nga rod ti tubog tikwa ni Irene.
Makaawat ka kadaywan no saan. Nita. Ay, di nakar-aramidan nga awan panunot na, Roberto. Ha, mamwaklaeng apagpampambar mula day ta sinalbag amatam. Ipaypaysok lang nga roden nga aramiden analabaga amin dayta. Tandaanam dayta. Anya? Kunakon ka, talaga alimakla kayan, day di agatel. Kaya't ko kumangarod, nga ibaga kinipan niya ang asawa na. Ngam, amangan nga mino sa balit ipagawatan na. Ha? Amo matan ni Panyang, may salaang tingiwat na ngam no agsao, kasla sa nga polo tingiwat na. Ay, urada may bagana. Importante kat maamuan na. Tapno mabagbagaan na ti duldog nga asawa na. Ay, sa bagay, matkit di ah. Bayam, tasyak ti mangidanon kan kwa. Wan man mare, mabutangak ngamin. Amang ano panunutan na, apagaayat ko tiyo umay nila kay na ije balay, tunggal malang. Anya? Wan mare, idi na minsan anasabat ko na bartek. Kasta timbaga na kanya. Kalpasan na. Idi sumaruno manangal daw. Isumot lang timbaga ni Irene kanya. Ti awanan bain a Roberto kun na kunket. Mabain la kano ni Irene amang idanon ken ka. Tamangan no sa balit ti pagawatam iti maibagana. Ay, talaga nga awan nagbalbaliwan na dayjay alalaki. Manipod pa'y idi nga aging gaita na isem iti babae dayjay al loko. Ay na, bagbagam ti asawam. Sana na siya ati dyan aramidan na. Kundi patid-tad iti nalabaga amatana. Ngam pampar na lagayam. Makita na laeng ken matyansingan na ni Irene. Di ka madanagan. Tas siyak ti makaamukin kwa na. Rombong lang. Kan bagbaga am asaan na kumamot nga ibagbaga iti tattao, apinikot mula kano. No saan mo kano apinikot? Ay kat masigurado na kano ani Irene tinaasawa na. Anya? Imbagbaga na pa'y ti kasta? Katwan, nakababay ni ti tattao. San ka di? Pa'y man dayjay alalaki? Ay no! Makapangariyat na talaga! Kastagayam ti ibagbagam iti tattao, si ka, Roberto? Ah, bakit? Mabit man lang. Ibabang man dito welding rag nga igam mo. Anya kalakit di mo tan. Ay saan? Sulkak lang aro din day tamatam, tapno saan lang aday ta pa naglabaga na ti parikot mo. Anya? Nalabos ka man? Apay, kaya't mo ang mapukawan na kiti mata. Kita niya pa'y kuma. Sa bali ti usaram di tadwa amatam. Ah. Agasam man. Pambaram laeng anadali iti panagwilding mo. Tapno laeng makapan ka ijay ayan ni Irene. Salbag ka. Ha? Tapno makapan ka laeng ijay. Tapno matyansingam. Ha? Ha? Ma'am, saan mo talaga maikat day tangaramid mo? Ti kinaisem mo iti babae. Saan mo nakasta bakit? Saan nakasta nga? Surga ka talaga day tamatam. Basta- Tapno adala nga rod gonggonam. Salbag ka. Si kantumat ngamin. Oh, anya launa ya iter aramiden pare. Ay, sus. Ay, dahil tumot kami na bakla. Noon niya launay ngamin tinapan na yung chismiskin ni bakit ko. Ha? Anya nga ita, nusalin ko nga inharang-harang ti makidirabi. Nasulak lang arod ti matak salit. Basol mo mutlaeng, ha? Noon niya ngamin ay ati pampambaram apapapanan ni ayan ni Irene. Rason mo, na nalabaga day tamatam. Gapo iti welding. Tapno laeng gayam makachansi nga ijay tao. O, anya nga ita. Di dandan ni na welding day tamatam. Diyak kaya ti mapanijayan na Irene pare. Ha? Si Kalatan. Ha? Napabot nga anak iti kastaunay kinibakit ko. Kunak man no saan ka ang mabuteng ang mangisinakin ko ano bilang laeng.
Tanak ko naman pinikot na ka. Sana ya? Kung kunaklaang day jay, pare. No. Ngam kinapod na. Mabutengak kini panyang. Oh, laklaka umkid din, tasulakan na tamatam. Anyalakid din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Anyalaki din! Darling Marsing, di ka kumapay maturog at taramidan ta. Sinalpag ka kariyo. Di nakman kalbi-kalbitan, tawa na anak itimod ita. Napanugak ang naglaba, nagmalmalam. Sige, matan a darling. Di nakawag-awagan iti darleng kariyo. Awagan nakla iti darleng no da kayat mau. Anyalaki din ni Marsing. Pagustuhan na kung atan mailiwak launayin ken. Manjak. Sige, di ka kadagpapaidam. Tamadiday tangaramid, Marsing. Di ka lakit din maum-uma kariyo. Dandani inuras kang agkalbit. Agkalyon da ita. Gapu iti isum mo. Di ka kadinagungungit, darling Marsing. Promise, di kanton kalbitan inton bigat. Basta lakit di pagustuhan na kita. Sige Kadi naksardengan, di na ko maikusay-kusay, Marsing. Husto na na! Nay, langam tinapuyatan na tatakaryaw. Apay ka, day? Ay, nagatiddo na sinaay day tatakaryaw. Kasla sinaay bagti saan anapagustuhan. Amom Terso, di naksamot ay ayatan ni Marsing nga asawak. Ha? Apay mat anak ko nayo ti kas tatakaryaw. Kasanumat nga main, saan nga epektive di panangkarinyok kini Marsing.Ag-asam, ikusay-kusay naklaan. Ha? Wen, nagrigat nga awisan. Nagado ang pambarna. Agpakpakaasi akpayin nukwa. Ay kat lalaingam ngamin ati mga iayo kin ni Nana Marsing tatakaryaw. Apro samot ngamin ipangatom ken ipababa. Inaramid ko daytan, Tirsaw. Ang saan nga epektibaw. Ay si kamot nga raw tatakaryaw. Angam no siya, di nagpapaidaman ni bakit kao. Ipakitak lakin ko na ti dat lang adalag. Agdigo sa dago siya na. Anya. Do kayat mo, tatakaryaw. Kastamot teramidem. Ipakitam ken ko na ti dat lag adalag mo. Tapno maawi stirik na. Epektive nga ta. Ay ket padasem ano epektive, tatakaryaw. Sige, kastaman nga agpaiso ti aramidag, Tirsaw. Kasta ti aramidag! Na. Apay anak kabalabal kala ang ititualya kariyo. Kuha, darling Marsing. Kadigdigos ko. Anya ko man, kadigdigos mo, kariyo? Ay! Bastos ka alaklakayan. Apay ngayon pakitam dayta. Di ka lagpain. Di ka kadimay ayo itinakita, darling Marsing. Sinalbag ka, kariyo. Ops. Naglastog ka amang ipakita iti dayta. Alalala, ingkag sapin, no di mo kayat adot-dotot dayta nga ikurkor iti manaw. Anya. Kay, kamusta nga tatakaryaw? Epektive ka di mo lang, tinsurok ka awagas? Ay,
Saan nga epektiv at talaga tirsaw? At dakit di ang nakapungtot Agasam, dut-dutan na kano nga ikurkur iti manok. Ay surun kon. Ay, anya laki, day. Tatakaryaw. Piman ka talaga. Awanain, kagura nakitan ni Marseng. Jak man kit di pagtimtim kan, tapno makarik namot yawanan baeng. Ha? Wen, kasta ti aramidag kan kwa na, jak song bata no at dadamagan na kanya. Kahit talaga gimura ka ang tatakaryaw. Wen, terso. Udnon samot adina kon ay ayatan ni Marseng. Dan samot sa bali alalaki na. Di ka kadione agpanurot iti kasta tatakaryaw. No talaga nga awanan, tinamnama apagustuhan na kape ni Nana Marseng. At daam mo, kapamuspusan. Pamuspusan ko nam tirsaw. Katuwing tatakaryaw. Isaganam ati kwartam. Nay, apay ti kwarta ngay tirsaw. Mala, iya sidag mo nga ron talapayag mo, tatakaryaw. Iya rasaas ko man ti bagbagakin ka apamuspusan. Sige. At tingaro ti lapayag ka. Anya, sigurado ka? Wen, tatakaryaw. Mid to order ti kasapulam. Tapno agragsak ka. At day tanji bagbagak ang made to order, tatakaryaw. Umasidagan ka na ta. Wow! Nagsiksay. Nagtayag kan. Napintas abalasang. Hi, boys! Pasensya kayo na. Medyo nabayagan kayo ang nagururay kanya. Awanan niya man na, ading Jana. Kaya't kula ayam amukin ka ni Tatakaryaw. Tatakaryaw, isaw ni Jana. Naimpag nga oras mo, ading Jana. Naimbag nga oras mo, Mat, Manong Karyo. Langam ti ka sila mababain Kuwa ngamin. Kinapudno na nakayawanan ka, ading Jana. Nagpintas ka talaga. Agyamanak, Manong Karyo. Oh, di na ka di pagtugawan? Agtaktar kayo kadilatan? Sige. Agtugaw tayo nga roday. Ket agorder tayon, iti inuman tayo nga arak. Na, madlaw anaragsak ka itang agsapa, Karyaw. Itay ka pa'y agsagsagawi si Udita. Kwa. Anya kumangay ti nakaragsakam, Karyo. Secret. Basta taragsakak itang agsapa, period. Anya? Agluto ka man kit di iti naimas apagarmusaran. Ta kayat ko ti agpapigsa. Mabiit man laeng, Karyaw. Nagturo kami di rabi. Apay asaan ka ang nagawid dito'y balay, Iti rabi ko nam. Kwa. Wine. Ijay balay na tirso. Nagpatpat nagkami man na naginom iti arak. Anya? Iti kwan. Nabartekak. Iso jako na iyawid ti bagik dito balay. Wine. Kasta unay ngamin ti bartek ko iti rabi. Ay, Nakaryaw. Di ka lang nagbainin ang nakiturog ijay balay da terso, Nay, anya kumangay ti pagbainak. Alan agluto kan iti naimas apagar mo sa ranta. Tanay, mabisina kon. Nakitak itay ang nagpadaya na Karyo, Marseng. Anya ko mga iterami, doon na ijay daya ni Karyaw, malakay. Jak amo Marseng.
Basta nakita ka nagpadaya. Amang ano na pan idilangitin. Langit kunayo amalakay. When Marsyang, amang ano na pan idilangit akakuyog na ni Telso. Di yun sa mo ti sasawin niyaw amalakay. Agkabaw kayon. Apay kumama pan ijay langit ni Karyo nga asawak ngay. No kayat mo Marsyang, kasulutin ni Karyo idilangit nga ibagbagak. Ay, talaga adi mon amo ti sasawam amalakay. Amok, Saan pa'y anatay ni Karyaw tapno mapan ijay langay. Aw, Tata Karyaw, magustom ka dimot lang dagiti babae ang made to order? Ay, talaga magusto at tirsaw. Woo! Nagpipintas dagiti napilik a made to order a babae. Nagpupudaw da pa igyom. Ang kasanon nga ni Nana Marseng, ang mga no makadlawan ni Ter Aramidan, tata. Ay, kadyak agpadpadlaw tirsaw. Tanay, narigatan. Ang mga no mapalapal na iti martilyo kas kadaragadi dita no maamuan na tiraramidag. Mala, ibagam tulat ta kanyak, no mapantamanen ag order iti made to order a babae. Kuyugan kan tumanay na mapanijay langit. Areglado tirsaw. Ang agurnungak pa iti kwarta. Tanay, may ibusan ti urnong ka. Itaman pa'y adi nakalpitin di Karyaw. Nakaskas tao. Dandan di na kayat ti agabsent nukwa. Agurok pa yan. Tinurugan na kunti awanan pa. Sapay makarik na at mag-ita. Reingot man kitay. Karyaw, agriin ka. Ti awanan ba in alalakay? Di na kaya ti agriin nga uray gunggunan. Karyaw! Tuloy na lata ti agurok. Riingot man. Karyaw! Agriin ka, taadda aramitin ta. Narnekan ti awanan pa na lalaki. Ha? Bay akman laungan. Awi sekto laungan inton bigan. Inal daw kamot na rumrumwar Karyaw. Di kan matahatao dito'y balay Sa dino ti papapanam aya. Mapanak lagpanlailang iji sentro ti ili, Marsing. Matlat aramidak dito'y balay. Anyat aramidom ijay sentro ti iling ay. Ha? Anya itaya. Ay, dagaya mapan ko alain nga order ko iti sentro. Wine, order! Karyaw, Ah? pagul-ulbudan nakkaday Saan nga susurot dagiti ibagbagam kanya? Ay, saan, Marseng? Day tatipod no. At damapan ko alain nga order ko iti sentro ti ilay. Anya dayta nga order mo? Order? Wine, made to order day day, Marseng. Iso ti mapan ko gagaraan ijay sentro ti ilay. Tsaka ba't masabat ko dito palaangak Karyo. Langam ti adda papanan na. Wine amalakay. Mapanak man ijay ilay, tagpalailangak. Jak ngamin kay ti maburyong iti balay. Agpalailang wano mapan ka itayan ti checks mo. Chicks! Ano chicks nga ibagbagam mo, tama lakay?
Amok ti papapanan nyo kinitirso aka nakakalyo. Mapan kayo ije balay paglalagsakan. Na, Di mo matpigsaan ng ti agsao amalakay. Tamang ano, damakanggan ka. oh, makitam. Ah, Agpaiso ti paliiwa ko ang mapan kayo kinitirso ije balay paglalagsakan. laklakayan kayo at chismoso. Noon niya maladitan ti mapalpaliw yo. Ikaw milat ng tangiwa, chow. Kalyo. Mabalin ka diti sumulot iti papanam. Ah, Kaya't kumitimid to order a babae. na. Aguray ka. Amoyo mo, ti balikas made to order a babae. Amo ka. Siya kalat makamu ay iti dayta balikas. Iso nga akuyog na kon. Kaya't kumitimid to order a babae. Ay, anya lakit din ni amalakay aya. Panagkunak di yun kabailan. Gaputa, laklakayan kayo na. Tiya kunam kalyo. Ang mga napigpig sa paingam iti siya ka. Kabailak pa iti walo around. Anya. Apa yang nagladaw ka nga mediti nagsaritaan ta lugar tatakaryaw. Itay pa nga gururay di babae amid to order kan ka. Ay pasensya kan tirasaw. At dangamin nang singa kanyak kita itidalan ko nga umay dito sentro. Ayan na di babae nga order ko nga. Da di man aw. Nakatakder di batog ti pakanan. Ne. Kabarbaro day ta a babae tirasaw. Wen tatakaryaw. Nakasarita kon day ta babae. Asit gamaw ket pagsaritaan yon ti lugar apaparanyaw. Nay. Ni tatakaryaw ti lumabas dito'y balaya. Malemen anak kaawid day ta alakay. Bilibak mo ti kinaderep day ta alakay iti babae. At day taan. Tatakaryaw! Musta ngay? Ang kaslan nalpay mo ti abaga managawain. Inibus day di a babae ti kwarta tirasaw. Ha? Tirador mo't gayam day di iti kwarta. Agasam, triple ti bayad ko kenkwana. Anya? Napintas nga agpaisaw. Ngam tirador mo't iti kwarta. Iso ang nagnagnak ang nagawig. Tawanin ti kwartak. Ay, ala, agawid ka nga rodan, tatakaryaw. Madlawa na bambanog ka. Ay, delikadon sa tatakaryaw. Anya ti delikado asasawam tirsaw. Kasla, magilgil aka. Naisem kan iti mid to order nga uray di kan kuyugay. Ha? Kompormin sa meten ang mid to order tal alaam tatakaryaw. Delikado day tan ang mga no makaala kay ti sakit maun. Di kakadimadana ganta amok ter aramidek. Nagpintas a made to order di napilik idirabi. Naglasbang. Ken nagwas na itlupo na. Anya? Wan tirso. Uray din akong kuyugan ang mga iti made to order. Taamo kong teraramidag. Ay kat, wala na ako dyan. Makamukalatan tatakaryaw. Ulitan, awanin ti pakainaigak. Noan niya man ti mapasamakin ka. Wan, awan ti rumbang apagdanagam. Tinapatag, masurot ko ti pagragsakak. Anyalak din aya. Kastagayam ti aramidon ni Karyaw amalakay. Wen, Malsiyang, amok day taga po ta iso ti mapalpaliiw ko. Kan nakita ka mismo nga adakakuyog na kalyo at chicks. Ti awanan bain alalakay. Isumat lagayam akan na yun arumwar. Taad da milagro nga aramidon na. Hindi pa lang nga ibagbagak nga agpaliiw ka. Ngam di mo mit alamiden.
Naisim iti made to order a babae ni Kalyo. Made to order gayam, ah? Agsagana day dyan lalaki. Pagbalinig to nga al-aliya ti awanan bait. Apayan Marseng, naka-make up. Ken, nagsiksin ti insuot mo abadong. Sa dinot papanam, rabrabain Ay ket, adda ururayag asa nga ile, karyo. sa nga ilay. Rabiin, kan sino day tatao? Ay, basta. Ay, patsyak nga umayon day chay asa nga ile. Nasken ka di pa'y nga agpapintas ka nagbangbanglo ka. Gapulang iti day di asa nga ilay. Ay, naskan launay karyo. Rombang laang nabangluak tapno nagangganas. Anya naganggana sa sasawumay. Nanay, isulakit din da ito dyan sa nga ilik karyo. Mabitlaan wan, tainnaklukatan tiri daw. Sino da ito yung lalaki, Marseng? Anyat ar-aramiden nandito balay. Made to order day ta lalaki, karyo. Rumwar kami, kat maturog kami iti hotel. Anya? Mapanta ka din iti hotel, madam? Wen, Richard, ipanakon iti hotel. Makaamukan kanya. Saan? Anya nga iti aramiden nyo iti hotel? Pangasim, tadi ka kumasumursurot iti da ito ang lalaki, bakay. Apay kit din nasaan karyo. No kabailam ti agbabae. Kabailak man. Iso nga agpada tala. Ti amom nga ta, kadyak amaw nga agbababae ka. Ay, nagpakpakasiakin ka, Marsing. Please, pakawanan na kon. Please. Nakasaganak nga agbabawi. Basta di ka lakit di sumursurot iti na ito yung lalaki. Idya ko, ti madi nga aramid. Ay na, promise. Jack ulitin na ti agbabae. Pagbabawya kong ti amin. Sorry, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Anya Laki din. Wow! Apo! Nagmayatan tapos turang bakit? Agora ka, naka-lipstick ka pa, kan... Uy, nagpuskol ta foundation mo, ha? Oh. Kan, agora ka, wow, naka-makeup ka, oh, amok, tapno na pintas ka akanay nga glako, Jepesto, sana ya? Sa bagay mo mata. Alangan mat, itulok mo aya nakaluslo siyang kaglako, kat beauty products kas kadabado ti ilaklako. Alawan. Kita amat bakit? Ang mga no panunutan dagiti customer mo, abalasang ka, kapo iti kasta aposturam. Ang mga kit dimot no isukat na. Ay, awan mo, Nestor. Anyan lakit din, Nestor. Iti kaano man, saan kanto pulos nga isukat? Oh? Aging ga iti maudi nga angas ko. Oh. Si kalaang ti ayatan kan ipatag ko. Is that true? Yes. Aging ga iti maudi nga angas mo? Wan. Apo na yan. Uray, saan kan samot na pampanaglako ita bakit ta sikat tilakwakon? Ha? Agkulong talatan iti kwarto ngagmalmalin, baka. Ay na, amok manan day tataray ti panunot mon. Day tamanan, day talaan ti paglaingam ako nakon. Ni bakit mat... Awan matdakas na, tagasawa tamat sana ya. Iuray mo, arumabi. Ay, rabi ko man. Ay, di ta ka man laangan. Inakon, aglako, ije pwesto. Ay, unay kan bakay. Kastamon, ama pa ni pwesto. Ha?
tapay na to. Anda ka di parikot mo. Anya ka matan. Aglako ka iti pagpapintas. Ngam si ka mismo aglaklako. Kasaan ka man la makapapintas man. Na, anya ka din dito nga ibagbagam. Sikat ti lalaki. No kayat mo ako sikan ti mapanaglako. Takitaag man no ada malakwam. Salpag ka. Ay, agsarming ka kading amin bakit? Anya lakit din. Mapan ka aglako di pwesto ko nam. Ngam nakadaster ka lang. Kan madlaw asan ka nagdigos. Agpili ka na to. Sumardeng kan wenno kayat mo at tungpain kalatan. Anya? Nagkadwa sa aswam. Kat awam mo ngarot na tultulong mo. Jak amukin ka. Ala, nuko na akasta mo na mapan. Ingan! Makapabwisit ka. Inako na. Itulod mo ti pangal daw ko. Inton madamdama. Paksiw abangos ti lutwam. Wen puring! Matungpal! Oh, da kayo magayam anti Osang. Anyat gatangan nyo. Gumatag ako maiti-make up kao. Ha? Make up? Wan, agkasar nga minti ka anak kak inton umayalawas. Iso masapul ko ti make up. Nako, talaga lang ha? Ay, una, rumbeng lang pinta sa kayda. Ay, jak lakit dito law, nga adda kumarek pimpintas ngam iti siyak inton madamati seremonya. Anya lakit din anti. Alang rod, anya ang make up isap sa pulan nyo. Barang adalakok ditoy. Tay make up akasla gat-gatangag idikin ka. Same brand, same colors. Okay, Auntie Osang, I'll find it. Unay kan puring. Apay, nalipatam anak adaster ka lang. Adda ka dito paglaklakwam iti beauty products. Ngam agkayang-kayang kakit din dita. Na, anyayat parikot mo na to. Itay pa'y bigat nga inrugi ma. Dilaw ka la, dilaw dita. Anya? Amom, malas ka talaga na to. Ne. Tila man sasawa mo na kunakon. Malas manan nga. Katun met! Kapo iti kinalabid mo, awan lang nga ron malakwak, manipod itay bigat. As in, zero. Anya? Kahit basol ko, nukas tangawan na lakwam. Ay wen, pasol mo talaga. Malas ka kunak tumet. Sumanao ka ngamin. Ay, apo aya. Kasano ngamin nga adda umay agumatangkin ka? Kasta tilangam. Pagpapintas tilakom. Ngam kas kalagtawon iti 80 di tatsurang. Anya lakit din. Anya? Ay, talaga aswerte itangal daw. Adumot na lakwak. Ay, kabilangak man. Kabayatan nga awan pa'y kumatang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni, adagayam 10 kay analakwak. Ay, nasurok pa'y. Oh, nagadumot kinapaglakwam ako, mare. Akasang manday ta. Oh, si kamot gayam kumare. Adamot basit. Naimbag lang nga igatang manan itilako inton umay abulan. Ay, siyak ti awan pulos na lakwan na, mare. Oho, si kakit dimot mare. Jaklapat yan dayta. Si kapay mat. Ay napod no ti ibagbagak, mare. Awan sa pa'y limagasot na paglakwak ita nga aldaw. Agam, mapit man lang. Ala, ari lola mo't dayta pagkabkabilam iti koleksyon mo, mare. Ha? Aywan ko mare. Arinola talaga daytoy. Kuna nga min day di apong me. No kastoy ka no a negosyo. Swerte ka no arinola ti pagkabilan iti kwarta. Ay, kasta ka di, kumare. Ay, amangan kit dimot no. So nga awan malaklakwak, gaputa saan nga ari lola, ti pagkabkabilak iti kwarta. Ha? Anya nga min ay ti pagkabkabilam. Awan mo't belt bag mo. Dito'y bulsa ti duster ko, kumare. Ay, oo na yan. Nan, tainakman mo't gumatang iti arinola. Barang agswerte akmot kuma. Panumutin nga aldaw nga awan nalakwak, kumare.
Daman pa yung inugasan iti kastaunay dayta orinolam ang nagdakkel. Bakit? Amangan kit din no pagisbuam da ito ya. Guri ka. Mabit lang. Mm. An mo maya dayta nagdakkel nga orinolam. Pagkabilak nga rod iti paglakwak ije pwesto. Yalakit din. Anya? Nagdakkel mo tan? Dayta nagdakkel nga orinolam ti pagkabilam iti kwarta. Ketuan, apay aya. Ada parikot mo? Anya lakit din pureng. No pagkabilam iti kwarta, gumatang kalaangan iti baro. Kantay medyo bat-batit kumamot, nagdakkel mo daytan. Sana kasta nakadakkel unay. Ay na nagadukan nga ibagbagan. Awan tumot lang may tultulong mo, salbag ka. Anya mo tin dayta orinolam. Nagbang si dayta. Ngumisugi din di pagkabilam iti kwarta. Naku na ngamin kanyak ni Aida. Kuna kanu day di apong na. Swerte kanu nga onirola ti pagikabilan iti kwarta lakay. Jak amukin ka puring. Nupay kasta. Saan kumamot aday ta pag isbuan ti inugasam latan? Nya kamatan. Anya laki ding. Oh, an-ano mga dayta nagdakkel nga orinola, Mari Puring. Ay, amom. Nakitak ngamin nga iso ti pagikabkabilan ni Aida iti paglaklakwan na iti pwesto na. Iso at tinulad kumudin na. Oh? Naku na napay ngamin kanyak. Anak ko na, kanu day di apong na. Swerte kanu ti onirola. Nang runa no may papan iti negosyo. Nagadumat dayta nga mudan. Kapay, Mare, awan na ti medyo basbasitan nga orinola. Nagdakkel mga min dayta inalam. Ay, basta onirola Anya lakit din. Kasla dayta ma dyan nakita ka pag iswa medyo balayo. Di ka lang gimatangan ti baro. Alam, kasano nga rod gumatang kiti baro. Katawan mo't nga rod na laklakwak. Matumal ko naklang nga rodan. Makamuka. O sige. Pan mo nga rodan dayta nagdakkel nga orinola medyo pwestom. Tabarang dakkel ti malakwam ita. Anyat oras yan, ngamawan pa'y pulos na lakwak. Ay, salbagkit di. Una yun ti kastoy. Ay, napo, manumutin nga aldaw kastoy. At to yun di pangal daw ang puring. Maan kamot din. Sakbay nga itulong mi tagsaw-saong agmay-maysa. Ay na, dinakman ang angawan na kasta, si ka na to. Nang runa ita nga awan manen na laklakwak ultimo piso. Ha? Ay napo, awan mo't day dyan nga ida. Awan pa'y nasaya at kanpudno nga ibagana mo. Ne. Anya ka di man ang tibasol ni Aida ken ka. Ay kati imbagana swerte ti onirola. Nagdakkulan pa'y mo ti onirola. Hanggang pulos mo't nga awan gumatang salbag kiti. Dayta ka man ako na akon. Tila man mapabasol man. Kasano ngamin nga adda gumatang ken ka. Kita man ngamin dayta langam. Pagpapintas tila akom. Ngamkas kalapunas di talangam. Anya laki din. Ay po, nalabos ka mo't ngagsasao si ka na to. Pudno mo tibagbagaksan na ya. Anya akit ngamin dayta alangam. Nakadaster ka sakit madlaw asan ka pa'y nakasagaysay. Asino nga ti maawis nga may gumatang? Awan Amom, si ka Aida. Manipod idi nga aging gaita, ulbud ka talaga. Ha? Mabait lang kumare Anya ka din itang ibagbagam. Ulbud nga. Kunwari ka pa. Ibagbaga maswerte ti unirola pagikabilan iti kwarta angam saan mo't gayam? Ha? Nagdakal nga unirola ti impan ko ijay pwesto angam kasla nakarkaro mo't ngawan mo't pulos ti gumatang kanyak. Kaya't mo asawan. Basol ko, no apay nga awan nalakwam iti manong aldaw, kasta ka di? Anya pa'y kuma? Basol mo talaga? Uy, si kakit di man. Tila adda nga ipagpabasol mo iti karubam. Imbagam kanyak ako na day di apong mo aswerte ti unirola pagikabilan iti kwarta angam saan mo't gayam? Among mare anya. Uray pa'y kasladram ti arinola nga ipan mo iti pwestom. No si kamot nga aglaklako kat kaslapigadan, awan Asino nga iti met agumatang? Anya? Pagpa
pagpapintas tilakom. Ngam nakadaster ka kid di na mapanaglako. Sakit, saan ka pa nakasagaysay? Anya nga tinamnamaam. Sakit, inalampay ti arinolam ng usaram at pag-isisbam. Anya lakit din, Mare. Di ka lakit nakagatangan iti baro. Nagawan matabain nan, no imbaga na ti kastakin ka bakit? Hinjak man amo, no sa dino ti pangalalaan na dayjay ti kinaposkol ti ropa na. Ay, una yan na. Ipabasol namat kanya ko, nga awan na laklakwan na iti manungal daw. Aguuyong kit di Kita ama, pagpapintas tila ko na. Angam kaslamat mapan agisursur iti bangus tila nga na amapan ije pwesto na. Day tangarod lakay, nakadaster pa ikit di amapan iti pwesto na Ay, mapukpukaw nan samat kan tinimbong ti panunot na. Kato segudo na napukaw ti limbong ti panunot na dayjay. Ti ila malaglagip nang ipagpabasol iti sabali at tao. Ala, bayamon. Ngaminton maminsan, di mon kasarsarita pa no may nakadanunan ije pwesto, Saan na talaga? Makabwisit mo't akasarsarita. Saan ko mo't apinilit amang ipan iti arinola iti pwesto na? Awan ka amok nga nakabasolak gaya man kankwana. Talagan nadadaal ti panunot na. Sige, klik-klikam latan, bakit? Di mo itulok, amaakaran ka iti kinabagtit na. Anya lakit din na iya babae. Di ka lakit nagbainan anapan mo nagsasawan ni Aida Puring. Ay, awan ti nakababain iti dayta. Gaputapud numot ngamin. Puno amin nga imbagbagak, sanaya. Anya? Apay, anya iti basol ni Aida ken ka. Ulbut ti wanan bain. Kunana, swerte ti Onirola. Angam, manumatun nga daw ti napalabas. Manipod impan ko ti arinolak ije pwesto. Angam, isulat tamat ngawan gumatang. Ay, ikit de. Ultimo dayta abanag, ket ipabasol mo pa'y kankwana. Anya kamutin. Nikat, pudumat. Ulbut at talaga dayjay nga Aida. Uray kaano. Anya lakit din puring aya. Sana dayta may papan iti orinola, ti parikot iti dayta. No di ket sika, mismo asika, mawatam. Anya? Kasanuman kamin, mapan ka ije pwesto nga glako. Nakadaster ka pa'y laang. Saan ka pa'y anakadigos? Kuso-kuso pa'y dayta buok mo. Di ka pa'y nakasagaysay. Natong. Asino ngay kuma, tinamnamam agumatangken ka. Pagpapintas tilakom, ngam di ka mo't amot agpustura man laeng. Nagadukot at sasawa mon. Ibagam lang no dayjay nga Aida ti husto para ken ka. Saan mo't akas na bakit? Ngam agsarming ka ka di ngamin. Anya? Ipabasol mo iti sabali at tao ti parikot mo. Nga uri si ka mo tayo ti solusyon. Adaya nga min ti pakainaigan na dayta nga arinola. Di uri man ti kadadakkelan nga arinola ti ipan mo. No kasla ka mo gurang ang mapanaglako. Awan ultimum. Uy, Mare! Pudno ka di tinadamag ko, anapan mo kano pinagsasawan ni Mari Aida, iji balayda? Nakadamagam man iti daytan. When, kan saan lang tisungbat mo, Mare? Please! Kitwen? Si? Pinagsasawa ko na. Tawa mo kinapudno na dagiti surusur ti loka babae. Wait. Dahita ka di kat maipapan iti orinola, ha? Aywan. Ibagbaga na. Ngayon baga day di apong na aswerte ka no ti Onirola apagkabilan iti paglakwan. Angam, madlaw ko kat manumot na lawas sa pulos nga awan malakwak. Huh? Talagang manglok-loko lang day babae. Hay nako, Mare. Saan amaal-ala dayta iti orinola? Ha? Di uri man ipan mo pa iti pwestom ti Iliduro. O, dagdakkel nga orinola. Nung sikat ayan ti parikot na. Ay, may kansalaang dito'y balay mingag sao-sao. Diyan mo magustuhan dagiti bagbagak. Hoy, pudno ti ibagbagak, Mare. Kita, ama. Asino, ti mayat agumatang iti pagpapintas alakom. Kita, ama, dito ituram. Kasla kala, lolong iti langam, buhaya. Anya? Mm. Ay!
Agyaw ka mo to na bakla. Ha? Kunamot lang nakapintas ka. Che. Correct! Yan ang sinasabi ko. Sa anak pintas, ngam, dumungag ka amok ti, number 1, agkawkaw. Number 2, agsagaysay. Number 3, agkawas. Iti napipintas. Ken, siyempre, agpapintasak mat ngam basit laeng. Anya? Si Kangay. Nakadaster ka ang mapanaglako. Ken saan ka pa'y, nagkawkaw siguro. Anya? Bangsit tapay ud mo. Uray siguro ulaw a tao, wenno taong grasa. Saan da agumatang itilakom? Sakit pabasulan pa lang ti orinola. Nga awam at pakainaigan na. Hay! Magbago ka, puring! Amom pureng. Sana maalala iti ari-arinola ti panaglakaw. Isuga raw asanak agumat gatang ken ka iti make-up wenno lipstick. Tatunggal lumabasak ijay pwestum ka. Ay, hijak mawatan ti tsuraam. Onti usang. Kas kala na balaw iti namin 5 iti langab. Anya kitaglako ka iti pagpapintas. Agam nagalas mo tayo tsuraam. Nakadaster ka. Asaan nakasagaysay. Anya laki din. Anya? Saita, pabasulom da gita arinola kas kada sabali at tao amapan mo pagsasawan. Notice source of income mo. Kataglakaw iti pagpapintas. Wano anya pa'y dita. Basta panaglakaw, rumbong kumamay at nadalos ka akitain. Auntie, nukas tamat laang, asaan mo ang mabaliwan day nga aramid kanugalim? Ay, saan ka laangan ngaglaklakaw? Agtarakan ka laangan iti baabaw. Anya, kuwain, napipiaday jay, tauray nakadaster ka, ken uray inaldaw, asaan ka nga kawkaw, ay ayos laang, tasaan ang madlaw, ta? Kang angot muntaw, ti kulungan ti babaw, anggam tay kasta akong dilako ka, iti pagpapintas. Yan timot, na, puno mo, ti bagbagak. Aglako ka, iti pagpapintas, sakit ipabasol mau, iti sabali at tao, no awan malakwam. Basol, ti arinola, kas kadaan niya dita. Anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Anya laki din. Nay, ika mo gayam dya, baraw. Wan na. Nanya ka diti masapul mo. Dapay imut-mumut a prutas. Sarong karak ko man ni Jill, no mabalin, nana. Adda ka din ni Jill? Wine, adda baraw. Sige, umunag ka pa'y Thank you, nana. Sige, orayan na. Tamapan ko ayaban ijay silid na. Wine. Wan, nana. Jel, anak ko. Bumaba ka dita, taada bisitam. Sino nanan? Ni Jack. Anya? Wine. Bumaba ka, taing kasang wine. Ay, nanang, ibagayo nga wanak. Ay, pengay nga ibagak nga awan ka, katada ka mo, di dawi. Basta jak kaya tasangwan. Ay, naibaga ka nga adda ka. Bumaba ka, taing ka sangwan, jabisita. Naimbaga rabiim, Jill. Naimbaga rabiin mo't manong Jack. Anyat masapul mo. Rabiin ngam, ada ka pa'y laang ang maiwara-wara dito'y balay mi. Sarong karan ka ko, ma.
Apay, asarong karanak. Apay, asino tinakaibagakin ka nga da sakit ko. Kwa, arman ka kuma, no, mabalin. Sana mabalin. Ken, agaram ka? Prutas laang ti isagot mo kanyak. Apay, masakitak ka di. Pasensya ka na ading ko. O sige, no sumarano ka saan na prutas tiyag ko. Awanan ti next manong Jack. Iso ano awanan ti bagam. Pumanaw kan, tamaturog akpay. O sige. Good night nga rod, ading ko. Umayak tulat taman na. Di na ko maparitan. Jill. Jail, anak ko. Payakas jay, tiwi pa nagsasaum ka ni Jack. Apay, ayan nanang. Awan mo ti dakas nga imbaga ka. Kasano nga awan, kano nagbastos ka ngagsasaukin ko, anak. Kasano bastos nanang? Imbaga lang mo ti pudno ah. Pudno nga. Asana ka masakit? Tapno prutas ti daton na kanya. Ay, nukasta, imbagam kumamot itinasaya at Kin may saan ko type nanang? Basta, jak kayat nanang. No imbaga ka jak kayat. Ay, anak ko, saan ka maawatan? Kasanaw asaan mo akayat ni Jack? Naggagutmay ka na anos jay tao. Ay, basta, jak kayat nanang. Period. Unay kamutan, Jill. Uray kumamot ano saan mo akayat ni Jack. Kat saan ka sa timbagam? Ay nang may sakamot Lina. Agpada kayo ka ni nanang. Apay ayang ngamin, adi mo kayat kat naanos kan nagagat jay tao. Ay basta, jak kayat no kunak jak kayat. Saan ko at type day dyan, jak? Apay nga rod, anyat makagapo saan mo atype. Saan mo't nga grupo pa burangan? Tapno ko nam kuma nakabutbutang. Ay na, insan. Awan nga rod tumakder adot-dot ko ken kwa na. Mawatam. Ay no kayat mo di, si kalaangan ti makiasawa ken kwa na. Anya? Nay, rabi ay ngam, ay, agpapapintas ka pailaan. Apay, umay da kakadimanan sa rungkaran ni Jack, anak ko. Ay, san nanang? Ken, sapay ko mata sa anin nga umay da dyan lalaki. Adiya, asino ngay nga raw ti umay, takasla, nagragsak ka may kan, masapol pa'y nga agpapintas ka. Ni Romy, nanang. Iso tinangibagang nga umay naksarungkaran. Anya? Ti kinaado ti lalakay, isupay laang ti papapintasam. Ay, na jail anak ko, saan ka nga agpampanunot? Apay nanang, gwapo mo't ni Romy ah. At dapay natalgo da trabaho na. Mangup-opisina ko naman. Kahit ni Jack, guwapo mait, natalgay ti trabaho na. Correction, nanang. Saan agwapo ni Jack? Kitaan nyo. Kasla dalag karkaro pa itinwang a pastor na. Kasanun tungay, no iso ti maasawak. O di, kasla aktunwang anangisit, gapo iti panagtalon ko. Ay, gapo lang iti dayta ti saan mau apang kayatan ko ni Jack. Iso aday jay aromay, ti kayat mau nga agdaton kan ka. Ay, dagmol ka nga agpampanunot nukasta, anak ko. Ang yaman Jen. Saan ka matanagan? Saan ka itong babae? Anang aklon iti panagayat ko kan? Agi amanak no kasta, Romy. Promise! Aramidag ti aming. Tapno si Kati kararagsakan ang babae. Nito'y lubong.
Oray ti bulan ken bitweng ken nya pa jad man. Itad ko aming marik nam laeng tinapudno pa nagayat ko ken ka. Promise? Wang, nyakit ding. Promise ko day tang. Lang. Sige nga raw lang, tanay. Rumabi mo tang. Diyan ko makita, titalan ka. Agpakata ka. Tapno saan ka amapuyatan, Jen. Agyaman akmanan Awan anyaman na, Romy. Kat agyaman akmat. Sige na, Rod. Agan anad ka iti panagawid mo. Ay na, Jail. Umuna pa'y laeng apanang pasyar ni Romy kin ka. Inaklaw mo, adagaws. Kat, anya ko mati problema iti dayta nanang. Kayat ko ni Romy. Ken may sa, mariknak mo ta napatagak ken kwa na. Mariknak ngay ayatan nak. Wala Ngam. Nagpardas mat. Oray ko mapinaliiw mo ti mano abulan. Tapno makitam no seryoso at talaga ken ka. Nanang, seryoso ni Romy kanyak. Ken, impromise na nga ramidin na ti amin. Tapno siyak ti kararagsa ka na babae dito'y lubong. Kahit mamati ka mo'y tadagaws. Apay, adaya agarem amang ibaga nga aramidin da ka analiday. Alaman, akan kasanaw nga ibagam anapod no ti ibagbagana. Nakainom sa. Basit laang mo't nanang, pangpaturod na ka no. Ay na jail, sapay kuma, ta saan ka nga agbabaway iti dayta a desisyon mo. Anya, inaklod mo ni Romy ko na minsan. Kat no nagalas ti ugali na. Pati boses na nagalas. Nagsadot pa'y. Ay na, nagpintas kang agpaisong ngam tulong kamot. Wen ko naklangarudan. Anya? Wen tanagarim nga rod o di, sinagot ko mat. Kat nagaramot ni Jack kan ka ngam binasted mo adagos. Sa ita, nagaram ni Romy kan ka, inaklon mo adagos. Wen takita mat, nagwapo si ka. Kan mayat ti trabaho na di opisina da. Mabiyagnak nga oray agdon niya akto. Ay, samantalang ni Jack, ay na. No iso ti pakiasawaak. Mga no siyak tokit di ti pagpasturen na iti adu abaka na. Kan pagtalunan na pa iti talon na. Ay, manjak ngay. Ngumisita. Kan umangot aklakit di. Auntie, apay saan nyo kada kinatungtong ni Jill? Ano ko mamabalin? Saan na ping agkasar? Ay, binaga ako, jay kasinsin mo, ang natangken ti ulo na. Talakay kayat na ti amuna. Talubulan pa'y laang ag-boyfriend da. Ngam agkasar dan? Awan nga raudli na. Sapay adabas bastos da jay arumay. Awan pa'y aldaw nga imay si marungkar asaan anak kainom. Iso nga ron abagmagaan nyo kumaante. Tapno saan tong agbabawi iti udi na? Ay na, si kaman ti makisarita ije kasinsin mo, bareng denggenda ka. Ay nanti, da kayong tupay nga inana, kat saan na adenggan. Siyak to lakit di. Ngam padasok to abagaan, anti. Ay, agyaman naknak ko. Kat sapay la kumangarod ata denggenda ka. Uy, Lina. Itaman pa yan ako umay ka. Wan, imayak ta umay ko kumaitugtog day ta ulong kat. Ha? Barang agreeing ka. Kat saan mo nga ituloy day ta plano apay kalay sa kini Romy. Ha? Abay kumaasan ang matuloy kat agayan ayat kami mo't insan. Insan, agpanunot ka ko mga umuna. Sakbay amala daw ti amin. Talubulan pa'y lang a boyfriend mo.
Ngam na umay nakasarungkaran, nakainom aka nayon. Kasanuntungay no agasawa kayo. Ay na insan, masigurado, naragsakak to no ni Romy ti pakiasawaak. Uray po puutang. Apay, anya nga minayati kinayat mo iti daydi a tao. Pudno agwapo. Aday tsura na. Mamartakmat. Mangupisinang agpaiso nga madamot sadsadot na. Exactly, insan. Gwapo, ken mangup-opisina. Dayta tinangayatak ken kwa na insan. What? Jail, anak ka. Apay nga intulok mo nga uminom ni Romy iti arak. Kat inton bigaten ti kasariyaw. Ay nananang, italang ngamin nga kikita da kadagit ti batsmate na. Ken basit laeng mo't. Saan damot nga agbartek iti kastaunay nang. Uy na, ngam kita man. Isupay amis mo ti mangawis kadagiti kakadwa na nga uminaw. Nana, imbes at tumulong dakuma amang isagana kadagiti nasken ama isagana. Nanang, apay ngamin na dahil ti problema inyo aya. Katadamot dagita tattao nga agisimsim pa. Di kahit nakababain, anak ko. In kayo man latan, ije unag nana. Tilatan dadaitin da abado yu, ti bantayan yu. Ay, anak ko. Bagaam ni Romy. San akasta? Nakababain ka dagiti tumultulong at tao. Imbis nga isuro na ti maaramid. Saan may taisaw ti mangidada ulo iti inaw. Wen ka di nanang. Ano yan, lakit din aya? Insan, anya aramidam ni tarwar katrabiin. Ay, ururayok ni Romy insan. Awan pa'y ngamin. Saan mo nga urayan? Maturog ka kit din. Apa insan? Ang mga namabayag pa'y nga agawid day jay. Tanalabsak manen amayat ti inomda. Kan istoryada ijay balay daroy. Anya? Kutwan, apay akas jay. Every other day mo to na malablabsak ijay nga umininom da. Wen nga rod insan. Bagbaga akmet. Kat kunana, enjoyin na kanupay. Aging nga awan pa'y laang ti anak mi. Jak lakit di mamati nga isardeng na numadaan kay to iti anak. Iso nga kabayatan na nasapa pa'y, bagbaga amon insan. Nana, siya akong timang bagkat iti dayta sa nga sako abagas. Ay, sige man nga ron baraw. Tanay, ay apaw nagdagsaan. Nagadayon tumat tinagatangan yung iti bagasyon, Nana. Naibus nga minin tila ako dagiti kaarubak abagas. Iso akapilitan na gumatangak iti adayaw. Di nangayab kayo kumay timang bagkat, Nana. Day tangarod kahit. Mawan mo maayaban. Timot asawa ni Jail. Ay, saan ko ang maayaban? Tada pa ilaang ijay anak katuraw. Tanahang over. Ay, o sige, Nana. Sana bale. Siya akong timang bagkat. Aging kayo balayo. Ay, ay na, Jack. No, si kala ko matinakiasawaan ni Jail. Ay na, nagmayat kat kuman. Ni Nana talaga. Bayan yun day, Nana. Siguro, sana da kami tinaikari iti tunggal may isa. Sana siya ti kagasat ti tibiyag na. Di ko nam ki day. Kunang agpampanunot jay anak ka. Imbadyag nan samo ti panunot na. Ni Nana talaga. Ala, mapantay yun, Nana. Naimbag man, tanapanunot mo pa iti sumangpet dito'y balay mo, Romy. Abay,
Anyat kaya't mo asawan. Wala. Taaga po ka iti trabaho. Diretso ka pa yan ijebar. Saan mo pa yan nga ammo ti agawid iti rabii? Anya ko mati problema iti dayta. Kat agawid akmat iti agsapa. Wala. Agawid ka. Ngam, umay ka laang agsukat. Kalpasan na. Sumrek ka manen iti trabaho. Kalpasan na. Uminom kayo manen. Anya ko ma. Kurtak matiin inom ka. Saan ko mat adaw dawatan ging ka? Kan may sa. Yaw-awatan ka mat iti kwarta. Saan aya? Wan! Angam, isardeng mo kumamot day nalabos sa panagin inom mo iti arak. Sobra kan, Romy! Imbagak matkin ka. In-enjoy lang ti biyag. Kabayatan nga awan pa'y anak ta. Ah, kasta. Sige. Kayat mo pa'y gayam ti agin enjoy. Angam, paya nagasawa ka pa'y laang no kasta. Mangiramraman ka iti tao dita panagin enjoy mo nga ibagbagam. Ay na, nakaraarte ka mat ka na babae. Kat no nauma ka, makaamo kang biyag mo. Di ta ka manlangan. Ha? Makatatagal kay daldaw. Ang lalaki ting! Nakaw! Anyamanan ti pagapapaan nyo kun ni Romay, jail anak ko. Anya pa'y ngay nanang. Kaaw-awid na la itay naggapo iji inuman. Katday jay, simrek manen iti trabaho na. Anya? Kanayon mo tikas jay. Numalpas ti trabaho na, mapanadagos iji inuman nanang. Ijay na maturog. Agawid lang iti agsapang o may agsukat. Apay, saan mo nga minabagbagaan, anak ko? Iso nga rin ti pagapapaan mi dayta no bagbagaak nanang. Ay na, nagmalas mo ti kastoy aya. Ay, anya nagmalas akon kunam. Kat iso mo ti kinayat mo. Iso mo day ti kayat mo san aya. Ti agdondon ka saan aya. Uy na nanang, ay na, makapabagtit ti kasjay nga asawa. Dayta ti ibagbagami ken kay day, anak ko. Angam, ipilit mo mo ti kayat mo. Kita, awan pa'y makatawan nga agasawa kayo. Angam, kastan ti sitwasyon nyo. Uy nga rod nanang. Diyak kayatan, isina ko ni Romy. No dimngeg ka kumaiday. Saan kayo pa'y nagkasar o di awan ko mati problema manak ko. No ni Jack ko mati pinilim. O di may mayat kumamanan tibiyag mo ita. Kitaam ni Jack. Naggagay ken awan bisyo na. Oray ko nam nga agkang kangisit da itinuang na. Agam, saat tati pinilim ni Romay amang opisina akas iti kunam. Anya mo ti kastoy nanang. Ay kahit anusam anya ngay nga rod anak ko. Talaga akas ta. Kunada nga rodain. Mauday ti babaway anak ko. Awan ti babaway nga umununa. Anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Insurat ni Red Jose. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anya Laki Din! Sabong parakin kapili. Ay, sabong mo ti karaba sa dayta pilo. Wen pili. Pasensya kan taday tayo lang tigabala kay sagot ken ka. Sige. Agiamanak pilo. Agyamanak na gaputay nawat mo ti sabong ti karabasa sagot ko ken ka pele. Anya ka dito umay mo ibaga kanyak aya pilo. Rabi iuna yan. Kaya't kunti maturog. Kwa. Kas iti sigod. Umay kumanan idaton ti ayat ko ken ka.
nakasaganak ang mga sawaken ka, Pele. Talaga kaya't kunti maturog, Pilo. Pele? Tinasaya at agawid kan. Makaturturo ka talagan. Sige, agpakadak nga rudan, Pele. Ngam, aday batikan ka. Ha? Anya ko maday tangay batim, Pilo. Di panagayat ko, Pele. Anya? Inakon, Pele. Sapay la kumatay ti sumarno nga isa sa rungkar ko. Kat maklon mon ti daton ko nga ya. Makiasawa ka ki Dane. Agbakbakit kan iti unag ti paldam. Paikan laisakan kin ni Pilaw. Imbag dayjay ta nagagayt. At dapay taraken na abaka. Ken nalawa ti pagmulmulaan na itinatang. Diyak kayat ni Pilo, tatang. Anyat di mo nagkayatan ken kuha na aya. Kasla na ipit nga aluti iti boses na. Anya? Di yun ipilit ni Pilo ti pakiasawa, tatang. Gumuro aklakit di kada kayo. Kahit kaano ka nga rod ang makiasawa? Intun na pugsatan ti anges mi kininanang mau. Basta, diyak pay kaya ti makiasawa, tatang. Kahit asino nga rod ti mang tawid ka dagiti sapatos ko no di mo kaya ti makiasawa? Anya lakit din na ya, tatang. Dagiti pa ila sapatos yung mati na panunot yung ay patawid. Awan lat sa bale. No sakto tayo, Tam. Agbyag kanto akas la prinsesa. Ipay ko amin akayat mo, Feli. Isu asong bata mon ti datdaton kung ayat kin ka uray balsa mardurak. Ikalay saka iti kabitan na panawan, uray bigaten. Makaturturog akon, kapring. Kaya't kunti maturog. Ha, aqua. Urayak pa iti sungbat mo itimbagak, Feli. Ada ka timot lanam namakin ka. Awan, kapring. Na? Iso nga agawid kanta ni Rabii una yan. Talaga kaya't kunti maturog. Anay ko, nagsakitan ti mapaay, Feli. Awan ba't gayam namnamak. Uray no kasta ti sungbat mo. Jak sakitan tinakam ko. Ituloy ko lang tatagdaton kun ka, Feli. Napingat mat nyagdaton ken ka ni Kapreng, Fili anak ko. No di mo kayat ni Pilaw, nilaengen Kapreng ti pakiasawaam. Diyak kaya't ti balsamador a pakiasawaan, tatang. Anya, Nagan na pailaan kat kasla al-alyan. pag kunaam mat akas la al-alya tinagan na. Kapring, kapre. Oh, saan ka di anagan ti al-alya day tatang? Anya, Iso adi yun ipilit ti kayat yu, tatang. Talaga adyak pa'y kayat ti makiasawa. ay na anak ka. Bagbagay launay day tanagan mo a Filay. Gaputan naglaing ka nga agpilay. Tatang! Kasaritam tuman ni Fili nga anak ta, miling bakay. Kayat kun ang makiasawa, tapno maadaan tamutin iti apukaw. Anya nga rod, ti maramidan ta. No, di na pa'y kayat ti makiasawa. Ngem bumakit ni Fili, bakit? Saanen arumbeng nga agpili pay. Nagadua babaros diti lugar tayaw. Ngem awan na pulos ti magustuhan na. Maturog ta kiidin, guryaw. Rispituam latanon niya ti plano ni Fele. Nga aramidan ni ti biyag na. Kwa. Anya nga tano. No. Anya nga tano, anya, guryaw. Anya nga ta. No, datalaengen ti agaramid iti ubeng. Bakit? Ay, salbag kalaklakayan. Imposible day ta, ah. Ha? Ay, bagbagak laeng mit bareng agmayat ka. Bakit?
iturog mo ki din, Guryaw. Day talaman ng gadal mo ti bagbagam salbag. Kaya't kung asawan ni Piling, hindi naksamat kaya tataguryo. Lalaingam ngamin ate agdaton ken kuha na Pilaw Barok. Ornosem ti bagbagem. Agdigaws ken agbangbanglo kamet ah. Siyak pa yan ti mangibagbaga iti aramidam, Pilaw. No kayat mong asawaan ni Feeling nga anak ko. Ornosem ti bagbagem. Agbado ka iti napintas, kasjay. Tata, Bis nga yamot nga minday tabuok mo ah. Akasla nagumukan iti tukleng. Agporma kamot nga min atap no makursunodaan na kamot ni Feeling nga anak ko. sige tata. Aramidak day tang ibagbagayo. Hinak nga radyo matang iti baro akawas ko ken gumatang akmetan iti bangbanglo. Wen Barok. Ken, gumatang kan tumutten iti inumenta nga arak, wine? Areglado tata. Di imported nga arak tigatanga. Naimbag nga oras mo, Pili. Pilo, sika. Siyempre, siya. Apay akasla makaisam asaan ang nakakita kanya. Pasensya ka na, Pilo. Naipatenga ngamin ti bisingay ti buok mo iti ulom. Naipaurno sa kasla letra M? Daytoy. Di nakadipastrakan. Ala, sumrek ka, Pilo. Thank you. Guryaw, apay day taarak nga igamaw. Nangalaam iti dayta. Insagot kanyak ni Pilaw ngagbalinto a manugang tabak het. Sinalbag ka, Guryaw. Apay, namnamaam ani Pilaw ti agbalinto a manugang ta. Ketuin, marikrik nak nga isunto ti pakiasawaan ni Feeling anak ta. Kayat ko day di abaraw tanagagay. Naglawa ti kanatingan na. Ni Fele ti mangedeng iti dayta. Isaw ti agpilay iti pakiasawaan na. Madanagan nga rod. Tanay, bumaketen ni Fele. Marigatan to niya aganak gaputan na taenganin. Agapura kalaunay mo alaalakayan. Patsag ang makiasawan tumulaang ni Filay. Kahit kaanon tupay nga rod, Mileng. Intun nagornosen dagiti sakata. Ha? No ar-arigan, basit laeng tinabat-bati a panawin ta dito'y rabaw ti daga. Ay, di mo man sa wunti kas taguryaw. Ay, makinkintayugak iti dayta nga ibalbalikas mo. Agpay sumat ti bagbagak Mileng. Isuwasi ka. Di mo liplipatan ti aganges. Tapno saan ka pa'y amatay. Na, si kamot ti masabat ko, kapreng. Sa dino nga'y ti papanambaraw. Mapanak ko may jabalayaw, nanamiling. Inak manin pagdatunan ni Feeling anak yo. Ay, pasensya kan, kapreng. Ha? Saan pa'y asimangpot ni Filay nga anak ko? Asos, sa dino tinapanan ni Feeling, nana. Naku na namay nga dasarakan na agayom na ije sintro ti ilay. Kasta ka din, nana. Wain kapreng barok. Ah. Baliwam tulagan at umay sumarungkar ije balay. Diyak maamaw na wanya nga oras sa sumangpay. Masansan mo't tin arumrumwar ni Filay, Mileng.
Papapanan na kanaw. Agsarak da kanaw iti gayem na ije sintro ti ilay. Akin nagawan tilawag kensip ngayt. Ngam di pala nagawaid. Itaman pa'y akasta ta aramid na. Anya laki, day. May bayam latan Tagakangay ti balasang akas kenkwana. Samay sa gayem na jay mapanasarakain. Mala, idasaran nakman kidi itin na po tagkilabanak. Kasano kung mga kilaban ka, kaawam mo sidaan. Daytoy man, Andiyan ay nakaplastik, guriyaw. Karay kay ti manok, impadawat ni Kapring Itay. Anya, abay, si kalaang ayat ti akilaban, guriyaw. Urasyak mo ta. ay, kurang pa'y daytoy asita mileng. Nagimot ka, nalaklakayan. Malala, si kati mangidasar itikanam, no kayat mo. Salbag kakiday. Adalo man ti Rabi asimangpet ka. Madandanagan kami kininanang mo, nga po iti day tagal aramidan. Anya lakit din ni tatang. Awan ti rumbeng nga pagdanagan nyo kanyak. Pagsayaatan ti inaramid ko iti ruwar. Pagsayaatan, kunaman akaw. Uwan tatang. Anya kumaday ta pagsayaatan niya ibagbagam? Nakita kun ti kagasat ko, tatang. Anya akagasat mo asasawam? Nakapili akon iti ayatek, tang. Anya? Ay, no kasta, addan kaayan ayat mo, anak kaw. Addan, tang. Yam amok to kada kayo kan ni nanang inton bigat. Ay na, maragsaka na kiti day tang imbagam, filay anak kaw. Ay, sa wakas, madaan kaminton iti apo kaw. Ay, dukas ta. Yam amu kadatan ni Felay, ti kaayan ayat na, guryaw. Isumot tinakuna na idirabi mileng. Nasaya at nga rod at nakapili mo laangan iti boyfriend na. Nay. Guryaw, ada nagsardeng at tricycle iti bataw. Nalabit ani Felay daytan kan ti boyfriend na. Nay, kartingam nga ilukat tiri daw. Tapno makita tamot tin tagbalin a manugang tamileng. Uway, lakay! Nagpintas ken nagsiksimot ti kakuyog mo nagawid dito'y balay. Filay anak kaw. Ayan tay ibagbaga ma boyfriend mo. Saan mo mat kakuyog? Uwed ngagpaysaw, Felay. Ayan nga, itay lalaki ay amom kada kami. Iso da ito iti kaya nayat ko, tatang, nanang. Iso ni Rosana. Anya! Naimbang oras yo, tata, nana. Babae, ti kaayan ayat mo. Filay? Owen tatang, babae ti kayat ko. Diyak kayat ti lalaki. Iyay. Sigurado ka kaday, Felay. Ni Rosana, tika ayan, ayat mo. Wala na. Iso ti loves ko. Ay, sos! Ay, Mileng! Ay, natalimu daw ti naman akaw! Ay! Nanang? Kita MJ babae nga inyawid ni Philly dito'y balay. Mileng, obserbaram ti garaw na. Anya ko mga iti obserbara, guryaw. Matikawak lang amin. No asino kadakwada ti lakyain. Ninga ta Philly nga anak ta, uwino day ta babae. Ha? Talaga matikawak Mileng. Awan ti pakadlawan kadakwada ti may sa alakyain. Na ti panaggaraw da. Kasano tangarod ang maadaan iti apukaw no babae mo gayam ti kayat ni Filay. Isumot lagayam adi na kayat dagiti agdat-daton kun kuana ababaros diti lugar tayaw.
Tababae mo't gayam ti kayat na. Salbag kiday. Mas dawa ka. Kay, anya nga raw taramidin da. Agpiyang-piyang da adwa. Anya, piyang-piyang sasawa mo, guriyaw. Ay basta, ammo mo ti kayat ko asawan miling. Pasensya kan, Feli. Ngamnas ka na waswasan ta ti relasyon ta. Ha? Anya ti kayat mo hasawan, Rosana? Naamiris ko. Adakas ti araramiden ta. Mangsapol ka langan iti lalaki, aparakan ka. Tagsubliak mo ta iti sidong ti boyfriend ko. Anya? Putdan tan ti relasyon ta, Feli. Sapay la ko matamaawatan na. Nagsakit tatang. Nagsakit na talaga. Husto daytan, Fili anak ko. Di mon sangitan daya babae. Lalaki ki di ati pakiin na yatam. Saan kat apada mababae? Ala, punasim mo na ditilwam. Urnosim ti bagbagem anak ko. Tatang! Malala, tumakdir kan dita nagtugawam. Ingkakit manganain. Dayjay laki din na babae ti pagsakitan tinagam mo. Lipate mo dayjay. Miling bagay. Nangag mo ka day, nangag ko itay. Wain guriyaw. Inglis magtipan na kisarita ni Fili iti cellphone. Anya nga nagsaritaan da. Ay, diya ka mo agpada tamot asaan makawat iti English. Tang, nanang, rumuarak bita? Ay, mabiit man laeng, Fili anak kao. Asino di kinasarita mo iti cellphone? English mo ti sa uyaw? Gayem ko tang. Kinapudno na, iso ti kasinarak ko ijay sentro ti ili. Lalaki ka day, wano babae. Lalaki nanang. O sige, inakon. Urayon na kon ijay lugar apag sinarakan mi. Bye-bye. Day, rimuwaran. Kat lalaki ka no di kasinarak na di sentraw, mileng. No kasta. Nakaamiris nga rudon ni Feli nga anak ta. Lalaki itan, ti kayat na. Laki di Ay, sapay la ko mga raud. Tapumod no di atap ta. Alalakin ti kayat ni Feli apakiin na yatan. Apayan anak ko. Agdul-dul o kamitain. Naamamlingan ka kaday? Saan tatang? Sana ka naamamlingan. Kay, anya nga ron ti makagapaw, taapay agdul-dul o kaabigbigat. Masikugak tatang. Anya? Masikug ka? Untang, masikugak. Ha? Asinaw? Tinakasikugkin ka, anak ka? Jay, Amerikano a boyfriend ko, tang. Anya? Amerikano, jay boyfriend mo, anak ka? Tatang. Apaya di mo inyam amo kada kami day jeng Amerikano, anak ka? Nagawid ngamin ijay Amerika, tang. Agsublinto ka no, kat may nakikalay sa. Ay, no kasta. Agmanugang kami iti Amerikano, anak ka? Tatang. Amerikano, ti manugangan nyo. Nagdakkelan ti tiyan mo. Kan dandani kan aganak Feli. Di mo la sumangputan jay Amerikano a boyfriend mo. Tapno makita na kumamot ti panagpasngay mo. Nanang.
Na. Apay ngay nga agluwa ka mo anak ko. Apay yan. Ginundawayan naklang dayjay alalaki nanang. Anya ti kayat mo asawain anak ko. Adamot gaya masawa na di Amerika. Kati nabigbigan na putot na ti si Kugko nanang. Anya! Naamamok lang ngamin iti Facebook dayjay nga Amerikano nang. Agbakbakasyon lang dito'y pagilyan tayo. Kahit kasano nga rodain anak ko. Nang ipas nga ikulat ti anak ko ngawan ti amana. Tsak kasapulan dayjay alalaki iti biyag ko. Apayin ngay, miling bakit? Apay ngay Feli anak ko. Impagarup may anapo daw ti anak mo. Gapaw ta Amerikano ti amana. Agam nangisit mo tempas ngay mo amaladaga. Uwe nanang, Black American ngamin ti ama ti anak ko. Anya? Anya? Sinalbag na niya lalaki? Di nabigbigan nga daputot natin ka? Kat day taman tinabatag nga ebidensya, pangulutin kan nangisit ang maladaga. Tatang? Oo, day ta, ha? Agmula-mulagat. Day ta labukil-bukil ti mata na tinapudaw. Di kan suman na upay, Guriyaw. Tinabatag, hada na po kuta nga imported. Ay isa bagay, Okay. At ka din na panunot mo nga ipanagan kin kuha na, anak ka. Awan pa'y tinapanunot ko anagan na tatang. Da kayo natin mang panagan kin ko na. Sige. Siya kaun timang panagan kin kuha na. Anya nga'y tinagan na tatang? Tyson! Nagan tinalatak abok singiraw. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anya Laki din. Ay, Sos, anya ka din tinapasamak kan kaapong isnukay. Saka-saka kamutin ang nagawid dito'y balay. Andak mo tinambaw, no sa din ti ayan di chinilas kaw. Nagnasiguro ngagmay-may sa. Anya lagi din ni apong isnukay. Napanan nyo ay Napanak nga ron nagdigaw si Jay Karayan. Idi agawid na kaw. Damo tin makita Jay chinilas kaw. Anya lagi din. Sapay ka barbaro da dya chinilas yaw apong isnukay. Naiyanod nga tanay di karayan. Nalabit na kasta, Rodel Lapok. Ay ka, mangal daw tayo kadain. Ada nalutaw, makbakan. Itay pa'y anaidasar dagiti taraon na di lamisaan apong. Sikalat maurura yun namangan. Mangan tayo nga Rodel, tanay. Nabanuga ka naglangaw Jay Karayan. Ay, mabit man lang apong isnukay. Naglangoy kayo iji karayan kunayaw. Iti day taatawin nyo, kabailan nyo pa iti naglangoy. Kabalak pa yati aglangaw, Rodel Lapok. Ay, napigsak pa'y mo kahit nga uray bakbakita na kaon. Sigurado ka apong isnukay? Anya a klase ti panaglangoy nga itam mo yaw. Langoy, asaw. Anya? Ay, saan lang nga langoy aso timok, Rodel Lapok. Kabalak pa'y tinakapaklab ngaglangoy. Anya? Saan laray ta? Kabalak pa'y tinakadata ngaglangoy. Anya?
Oray man nakasigigak nga aglangay kakabalaklat. Ay, Gimatang kamot iti kabarbaro at tsinelas mo, Manong Rodel. Wen, kasinsin amay. Chinilas da ito'y ni Apong Isnukay. Napukaw na ngamin jay chinilas na. Iso ngay, gatanga ko na. Agkabaw nga minan ni Apong Isnoki, kasinsin. Ado ti malipatan na. Wen nga raw, kasinsin amay. Kalpasan ka no anagdigos ijay karayan. Di namutin makita jay chinilas na. Iso saka-saka anagawid. Anya lakit din ni Apong Isnoki aya. Bakit na sursuran daw ni Apong Isnukay? Saan ang matatao ijay balay? Pumanag na iti arubayan. Saan na mabambannog? Awatan tayo na tanti ugali na, tabakit launa yun. Awan mo tindi sa baling aramid na iti biyag na. Tinapatag, masurutan na pa iti dalan ng agawit iti balay. Sos, Apong Isnukay. Anya man hindi napasamakin ka. Idi kalman. Saka-saka ka anagawid iti balay. Ngamita. Ay, nakabra ka laingin anagawid. Ay, ndiya ka mawa. No napananjay blouse ko, apaw. Anya lagi din ni Apong Isnukay. Jay mo't blouse yaw ti mapukpukaw ita. Napanan nyo aya. Napanak nga ron nagpuraw iti kardes. Jak ninamnama nga dagaya magnanaod nga inkantaw iti napanakalugar. Anya? Inkanto kunayaw apaw? Wan na po. Ada inkantaw iti napanakalugar. Yaputa nagpukaw mo ulat tanti blouse ko. Anya? Sayang pa'y na dya blouse ko. Ta sabong-sabungan. Inalalaang ti mamartag nga inkantaw. Anya? Kabarbaro mat ablaws da itaigam mo, Insan Rodel. Ginatang ko ijay ilay kasinsin amay. Napukaw ni Apong Isnukay ijay blouse na. Anya? Nakapukaw man ni Apong Isnoki iti usar na? Wen kasinsin. Inala ka no ti mamartek nga engkanto jay blouse na. Anya? Mamartak nga engkanto ko na minsan? Wen kasinsin amay. Dayta timbaga ni Apong Isnoki kanya. Ada aya mo ti mamartak nga engkanto. Talaga adinan amo ti sasawon na insan. Talagang agkabawan niya Apong Isnoki. Idi na minsan, gimatangak iti kabarbaro a chinilas yaw. Ita, gimatangak manan iti kabarbaro a blouse yaw. Pangaasi yaw, tadi yun ipukpukaw dagita, Apong Isnukay. Wan, Rodella po. Wen, kunayaw, ngam na madamdama, agpukaw kayo manin. Pumanaw kayo manin, asaan nagpakada kanyak. Di talang mo asidag, ti papapanak. Sanak mo't nga umadayaw. Uray pa'y, Apong Isnukay. Saan kayo na sumanursor tabakbakitan kayo? Agtalinaid kayo latan diti balay. Diya kaya ti agtalinaod dito'y balay. Awan ti ragsak ko dito'y. Anya ti kayat yu asawa na paw? Awan dito'y unag ti balay ti ayan ti ragsak ko. Awan ni ingkantaw dito'y balay. Anya? No kasta, rimwar manan ni Apong Isnoki, insan. Ay, huwin nga raw kasinsin amay. Rimwar man ay nasaan ang nagpakada. Makapadanag mat ni Apong. Inal daw laki din ni agpukaw. Imbag ko mano ibaga namot kan no sa dino ti papanan na. Binilin ko pa yan nagpakada kanyak no da papanan na. Sa dino man nga tan tinapanan na. Ala, no masabat ko iti dalan, ibaga nga agawi din. Magnaak ngamin nga agpadaya, tada papanak. Ay, sige man nga raw kasinsin amay. No masabsabat mo ni Apong Isnukay, ibagam nga agawi daw. Areglado, insan.
Ay, sus! Anya manin tinapasamak ken ka apong isnukay. E di napalabas nga daw. Napukaw jay chinilas ken blouse yaw. Ita, nakapanti kayo laengen anagaway da apong napananjay paldayaw. Jak mo tinambaw tayan jay paldak apaw. Kala mulata na nagpukaw. Anya? Ay, nagalas tila ngayo nagawid apong isnukay. Naglawlaw pa imot nga rod day tapantiyaw. Ay na, agparparangan day ta nakarenken niya urat di tagurong yaw. Sapay kaslak ko dahil ti karasahin. Yala na mangki di itino magkadanom tani. Mawawak. Ay, langayo pa tinabambanog apong. Napanan nyo ngamin Mapana kuma, ijay nagmula ag iti kamates. Ang lahat nga danang ikat iti paldak. Anya? Malala, agtungpal ka, niti pangibabaw nakin ka, apaw. Yalaan na ko niti danom nga inumag tanay. Ay, namagaanan, ti karabukog ka. Si kamanan ti umay gumatang dito'y pagilaklakwak iti luplupot, pare Rodel. Uy, pare Juan. Napukaw niya pong isnukay jay paldarang. Iso nga, hingkatangak man kiti. Anya? Iti napalabas nga aldaw. Chinelas ken blouse ti ginatang mo. Ita, paldamot ti katangam. Kasanaw, agkarapukaw ti usar niya pong isnukay. Di nan malagip no sa dino tinangipanan na. Gagangay ti bakit nakasking kwa na, pare Rodel. Adon, dagiti bambanag amalipatan na. Kasmutla day di apong ko alakay Ipagarup na pa yun iti bagina, amaysan nga espiritu. Mabayag ka nun anatay, ngam si bibiyag pa'y mutlang, pare. Nagrigat ti agawir iti bakbaketan, pare Juan. Agkabaw pa yan. Agkakanat dagiti ibagbagana. Ano saklatan na, pare? Wen, pare Rodel. Mala, mangkita ka ni Tipalda para kiniapong mo abakit. Di ka matanagan. Tada discount mo, gaputa agkumpari tamag. Kabarbaro day tapaldayaw. Ulitek manen nga ibaga, asaan yun nga ipukpukaw. Annadan yaw dagiti usaryaw. Wen, Rodel, apaw. Wen kayo awan. Ngam di yung matungtungpalan ti bagbaga kaapong. Wen, kun kunayaw. Awan lakit, gumatangak manin iti usaryaw. Paggastusan amin dagita, apong. Wen. Ay, adagayan pa pa nakita, apong. Da kayo pailat makaammo dito'y balay. Abay, mabayag ka kaday iti papana, mapaw. Ha? Nay, apay adamdamagin yaw, no mabayagan na kiti papanak. Damagak lang, no, mabayagan ka tapno amaw. Malimtaw na agawid a kapong. Agtalinaid kayo lang diti balay. Saan kayo rumrumwar? Wen. Wen, kunayaw ngam no madamdama, rumwar kayo manin asaan nagpakada. Nala, inakagpunlusain, kat rumwarak mo tayo apong. Ay, agya manak, tanasangputan kayo dito'y balay, apong isno kay. Sa anak mo na rimrimwar ka, tapaw. Nagmalmalumak dito yung nagtibalay. Nag-rest day at mo ta. Nasaya at angarod no kasta apong. Sa apay la ko mga road, taag nanayonan akasta ta aramid yaw. Agtalinaid kayo latan dito o nagtibalay apong. Adamo imot mawasim mang bay, tapaw. Ay, para kada kayo dito apong. Gimata nga kiti pansit bihaw ni Gina panakalugar. Diya kaya ti pansit bihon. Ha? Anya nga rod ti kayat yaw apong? Di ko Oo nga, ti ginatang mau. Anya? Oong ti kayat yaw akanin, apong? Wan, Rodel apaw.
Di ko masingsingan. Kan makaulaw nga uong tiginatang mo. Anya? Adto ti kwarta paggatag mo iti sidaon ta di ilay Rodela po. Wala pong. Gumatang kan tumutan iti bagas. Namin na nakasapulan dito'y balay. Wala pong. Ibay-bayag mo ti mapan makitinda, Ape nga ibay-bayag ko ako nayaw apong isnukay. Una, apaw. Di ka gapura mapan makitinda. Ano kaya wow? Mapan kapayag buya iti sini Anya? Nawadwad mo na ita kwarta ngayon tutkugan ka. Agpasyal ka pa, yung sintro tilay. Sakbay ka nga gawid dito'y balay. Apaw, why? Anya? Ay sus! Apong isnukay! Anya man ang tinapasamak kada kayaw! Ay! Apay nga awan bram asimang putapong! Ay! Makitkitan dayta, nay! Saan mo ta makit-kita? Tay, nabungak mo't iti bulong ti santaol. Ay sus! Anya lagi din na apong isnukay. Nakapanti ka lang nga nagawid. Bulong pa iti santol ti nyabong burita barukong mo. Anyat na pasamak ka na kayaw. Ndiyak man namaw, apok. Kasla magic nagpukaw jay bra. Karkar na. Anya lagi din aya apong. Di yula amaw no ayan di brayaw. Ndiyak nga rod nakita jay bra. No sa dinuteyan na. Tan nakakidumak. Anya? Nakakidum kayo kunayo apong. Why na paw? Idi nagmula gatak. Awang mutang jebra. Naikat mutain. Anya? Kahit ada ka di nakakita kada kayo akas tatila ngayo ang nagawid dito'y balay. Ada Sino apong? Nagiti karo ba? Anya? Ay. Di kay lakit nagbainin, akas tatila ngayo ang nagawid, apong isnukay. Kababain ka dagiti madlang people, diti lugar tayaw. May saak mo't ang nakakita idi kalman kini apong isnuki nga awan bra na anagawid insan. Inot mo't na malablabusan ni apong isnukay kasinsin amay. Chinilas laang ti mapukpukaw iday. Ngam itamot tan. Bra kas kada palda ken blouse ti mapukpukaw. Anya lakit din nga agpaiso. O na yan ni apong. Anya talaga ayat ti mapaspasamak kan kuan. Diyak amo akasin sinamay. Mati kawakaw ni ti mapaspasamak ken ni apong isnukay. Kat, ayan na nga rod ni apong ita. Ay kat kas iti sigod akasin sain. Rimwar man din na sana nagpakada. Anya? Nagsapa rimwar kasin sinamay. Naginagawan ti lawag kensip nga. Yam saan pa ilaga nagawid di jay balay. Ay na, talaga masuruna kon kasin sain. I love you, Richard. Ay, ayatan ka. I love you too, Isnuke. Ay, masikugak sa amutan, Richard. Pagkunam nga ay bakbakitang kan. Panagriknak gamin. Kat, aginaw ako. Aginaw? Ay, rabi una yan. Agawid ako. Ang mga nusap sa pulon na kun ni Rudel nga pukaw. Bumangon ta nga Rudan. Dito nagidaan ta langgot Ala, sige. Juan, Richard. Anay ka. Nagsakit. Nasugat sa mo dun ti patong kaw. Ay, nagkursang ngamin. Tinagidaan ta langgot say. Agasam tulat ta. Niti marapait. Ita sugat mo. Isnuki. Nan.
Amatan dito, jay pantay. Nakikabilam nga, Richard. Sumalagay man nagbangsay. Ay, tsaka mo. Awang man nagpaisaon. Kanuin ko sa'y kulay ita. Nagsibngat. Jak makita no sa dino, tinangi ko sayam, iti pantay. Kasanuak paitan nga agawin. Mukon. Ato iti langgot se. Day tapay lang ti ihabong mo. Tita. Tapno makawid ka. Ay saus. Rabrabi kayon anak kasangpet dito'y balay, apong isnukay. Anya man ang tinapasamag kada kayo, apong. Simangpet kayo dito'y balay, anak kalabaws. Langgot sila ang tinyabong yudita. Ay saus. Di ka nagsaupay, Rodel. Ingkalaan tay mir tayo late man. Tagasak ti sugat ti patong kaw. Anya? Naramas kayo kaday, apong isnukay? Sinaw tinangramas kada kayo? Awan, tinangramas kanya. Siya, tinangramas. Anya? Malalala, tinday kantanay. Ay, nasani iti sugat iti patong kaw. Kan, mga lakamit tayo, iti sapin kaw. Ay, uwan, apong isnukay. Makadlawa ka. Itay pa'y apumanagna ni Tata Richard iti parangan. Kasla, adaur-urayin na. Nay, pasaray kumita dito'y balay umasidagmatan dito'y tirasa. Adaytan. Nagsagsagawi si ula nga limabas dito'y batog kaw. Relax laang ti panagnana. Akasla di nakita anak katugaw dito'y tirasa. Imadayaw na nagpadaya. Ni apong isnoki jagin inot arumrumor iti sikigan ti balay. Ay, panggap na laki deti umadayo manain. Ay kun kahit. Ay, sinurot nanti dalan niya agturong itayan ni Tata Richard. Tinasayat. Limod man asurutek ida. Bumakagatan ti bibig ko at nasakit. Richard, hinayadam mo ta. Ikaw na yagapura. Nakukwam lang dayta. Ay, sore. Pasensya ka, Tisnuke. Mailiwak lang amin kan ka. Mailiwak ko na nakaturog pa mo dayta. Kimrot pa lang. Ay, yapay lang ay tirurayam. Ring Isnuke. Ay, saus! Nagalas tilang ayaw, apong isnukay. Tata Richard. Rodel! Dito'y paimot kalidaan tinagidaan yaw. Ay. Amok itan no apay nga agpukpukaw ti usarmaw apong isnukay. At damot gaya milagro nga aramidin yaw. Rodel, apaw. Tay. Pakawanan na kami, Rodel. Alala, agsapin kayaw, apong isnukay. Tata Richard, saan arumbag adito ti pagidaan yaw? Kasanaon, no ada sa bala tawa nakakita ka na kayaw. Ay, kababain. Ay, wine. Ay, karta nga mo, dati agsapin ni Snooki. Wine. Paspas. Ita, taada tayon dito'y balay. Apong isnukay, Tata Richard. Anyat plano yaw nga ramidain. Ay, ayat, ni apong mo ka Snooki, barok. Kat nakasaga na ka mangisak lang ken kuha na iti altar.
Saan pa'y matanala daw, ti amin nga uray? Bakit kanlakay kami? Ah, Total, agpada kami matanabalaw. Iso nga agkalay sa kami niti kabita na panawan. Apon no na ita, Rodel na po. Agbalin mo dun nga, apong mo ni Richard. saan nagngagkadkad iti dayta, apong? Karbangan nyo dayta. Manipod ita, saan kayon amapan aglibas nga aglabing-labing iti kataltalunan? Maragsakan agmat iti panagsimpayon, apong Snooki, ken apong Richard. Agkalaysa kayon iti kabitan a panawen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anya Laki din. Lakay, nakasukat ka mat. Papanam, katrabiin. Imawag nga rod ni Connie. Ada ka nun na disgrasya ang motor, iji puroksing ko. Ha? Di danto mo nga minagkananad. Hay, uray ka sa numot ti panaganad da. Talaga ang nagalis ti dalan ijay purok 5, lakay. Adua talaga ti madisgrasya ijay abanda. Sana maliklikan. Iso ano mabalin. Masemento kumamutan. Kan maikan iti barriers. Tapno, iso ka pa ya makatulong. Maliklikan ti aksidente. Imbis nga oras ti pannaturog, oras mat nga rod ti agtrabaho. Lakay. Adamot nga min pondo na dayjay ididamo. Ta masemento kumamutan. Ang kan maikan iti barriers. Ang nangipanam ngamin. Sumardan ka man si Gamayla. Inton ko, adan nakanggan ka. Naimbag kumamit, no saan ka ang nairanod. Anya? O sana ya. Iso ano, awan tinasaya at nga ibagam. Aguli magkalatan. Ha? Maawatam. Anya lakit din na ya. No apay mo't asaan ang makontak ti cellphone da jing Orlando. Ha? Tapay, Kapitan. Amang ano nalubat ti cellphone ni Kagawat Orlando. No kaano mo't amasapol, sana maawagan. Anya ngamin tinapating ibagayo kan kuana. Siya kung timang ibaga. Agdagasa ki Jibalayda. Ayun gaya man niya. Tamalabsam mo't lang yung gibalayda. Sige, dumagas ka man nga rod. Ibagam kan kuana, masapa nga umay ijibalayin ton Sabado. Ta iso ti mangi drive iti may sa dump truck. Ibagam ken kuana nga agbunag da iti darat, ha? Wan, Kapitan. Ken ibagamit lang ken kuana, masapa nga umay. San man yung agladaw-ladaw? Wan, Kapitan. Matungpal. Nasaya at nasapa ka, Orlando. Uwin kap, iso nga minti may imbaga ni sekretary, hindi na minsan ngal daw. Imbagak ken kuana dumagas ijibalayo. Nasaan mo't nga min ang makontak ti cellphone mo? Unay ka na ya. Kwa, kapitan, pasensya ka. Pasensya. Naira na siguro ano lubat ti cellphone ko. Iso saan na ka makontak. Kaskala ni Flavio. Ha? Lubat, tungkuan, saan naman nga rod ang mga text? Awanan ti adu pa'y asaw, ha? Sige, Orlando. Dahito iti tulbag ti dump truck. Agbunag kayo iti darat, manipod iti ayan ni Miguel. Ipundoyo iti purok 5. Nawatam, purok 5, ha? Saan asais? Uwin kap. Pasamin Kap. nya. 4. 5 ko nakaapi. Uwin kap. Sorry. Nagsubag ka. Pasementok na dya kalsada. Paikak pa iti barriers. Nawatam. Itaman pa'y kapitan. Ni. Kano nabaybayagan nga da pundo na da jay. Awanan ti adupay asao. Hingkakit din, tani imunan daho si Ijay. Nagkadupay lang asasawam. Babangkan! Matungpal, kapitan. Mapana ko. Ay, namin limamot tayo na nagsubli-subli ti dump truck ni Kagawad Orlando. Aywan, Auntie Luding. Agibumbunag da iti darat. Ha?
Sigon iti nadamag ko, ipasimento ka nun ni Kapitan Tidalan na mapanidya poroksing ko. Apaw! Kasta aday! Ha! Agam, ha! Nakaskas daaw man day ta. Kasano yun na ibaga na kaskas daaw, ante? Ay nakunak day ta, gaputa manumutin atawon tinapalabas. Manipod ibagbaga dagiti tagapurok singkaw. Masiminto ko mamit ti dalan ama panijay ayanda. Ha? Ay nadamag ko ide. Nga adapon daw para iti construction ti kalsada. Italaeng nga marugyan. Tawon tinapalpalabas. Oh, Day tangarod kat, ante. sa bagay. Sipod pa'y kat adun. Ti mangibagbagaan na laeng nga agkupit ni Kapitan Istong. Aywan, ante Luding. Uray siya kat nadamag kumuta day ta, idi pa'y So, saan nakaskas daw? No apay nga italaeng nga ada makita nga agbumbunag iti darat. Ay iman. Anya lakit din piman. Mare, kundi pa bunag mat ni Kapitan iti darat itanya. Naku namon, mare. Kun kondit mo day Kapitan. No kaano nga umadani manan ti eleksyon. Sa kundi pa bunag iti darat ti loko. Isumot la day ti adday ti panunot ko ket. Amo, mare, uray siya ti agdama a sekretary ti barangay. Saan ko akanunungan amin dagiti plano ni Kapitan? Ngam ultimo na. Uray pa simento na amin na kalsada diti barangay tayo. Agraman ti parangan da di balayda. Kan aminan ang mabalin a simentoon. Jak to pulos ibutusan. Ay, uray siya, mare. Diyak matla kayatin nga ibotos no bilang laeng. Di uray masukatana ka sekretary? Anya ko ma? Lawlawan ko na nang ibutos kan kwa na idi kas Kapitan. Ukis ti saba. Kapitan Kopit matgayam. Ukis ti sayo timot kanyak, mare. Naku namon, Kapitan, asa na mapagtalkan? Ay wunpod no day tamare. Saan na mapagtalkan? Kan saan a pagwadan a Kapitan? Dan samatin na surok makapulan tinapalabas manipod na ibunag miti darat iti proksing ko. Maging gayta, awan pa'y nangrugi amang trabaho. Day tangaron kagawan. Awan mo ti bagbaga ni Kapitan Tan. Nakababay ng laki di ka digiti tattao niya. Makapungtot pa ikitin at idaduma. Ta ibagbagada ang makasalikit di ti darat ti kalsada. Ta di mo't lamarugyanan. Dahil jay man na kapitan. Awan samot plano na amang irugi. Ay, mabuti ngakmat ngamin ngagsaludsod ken kuana. Takanayon anapudo ti ulo na. Ay wala. Nang runa no maipapaniti construction ti kalsada ti saritaan. Amumun agagawad. Adda ngamin aramid na may papaniti pondo dayjay. Iso akanayon anapudo ti ulo na. Adun ti makamu iti dayta. Iso ajak patyen na may kanpay ti gundaway nga agtugaw kas kapitan manay. No siyak lamay isa, pulos adyak ibutusan. Salit na kitdi. Kapitan nga wana pulos nar aramida na iti barangay no dila agkupit. Dahi tangarod kay. Amin na plataporma na iti panagkakampanya. Uray may isa, awan tinungpal na. Hindi niya lagi iti. Kay, ano mo tinabulan tinapalabas manipod impabunag mo ti darat ije puruksing ko. Ang maging gayta, adalat na mo't ijay. Saan na nakutkuti? Ket? Apay, ada ka di panggap mo amang iparugi iti dayjay, wano? Oy, Mayla. Mabalin ka di. Di ka makibiyang iti amin na plano. Gaputaawan amom. Anya? Anya mo tan? Makapasair mo tan itirik na day ta pa nagsasaom istong. Katpod naman ti bagbagak sana ya. Apay ngamin, asaan ka ang makaururay? Labid ka labid. Sana kasta sa anak ang makaururay lakay. No siyak amay sa kayat kon ama semento dayjay a kalsada. Oh. Maikan iti barriers tapno maliklikan ti disgrasya. Amo ka. Adda na panunot ko a solusyon iti dayta. Anya dayta? Tapno maliklikan ti disgrasya.
Mangipakabilaklangin iti lungon iti igid ti kalsada. Oh, Anya? lungon. Lungon nga ibagbagamat istong? Lungon niya rod. Planok da itay dinaminsan pa'y alawas. Kaya't iti kastang ipaaramid ko, sigurado, doble ti panagannad dagiti nakamotor ang magmag na ijay. Kastamad dagiti naka four wheels, kan dagiti magmag na. Delikado ko nada. Ay, nahapo. Diyak amukan ka istong. Panunod ka di ti pagwadan a kapitan dayta. Hoy, Mayla. Di ka kumun kontra iti planok, no di mo kaya't ngagsina ta, ha? Sika mampay ti asawa nga awan kasupo-suportana? San pagkit di? Mabitlaan, Kapitan. Ah. Kapitan, sigurado kayo iti daytang aramidan nyo? Ti? Nagatang yumot gaya man tilungon nga ibagbagayo. Kaya talaga matanagatang kon. Iso ngayon ton bigat, kadwak dagiti daduma ang kagawad. Mapan mi ikabil tilungon iji igit ti kalsada. Anya? Tapno agannad dagiti lumabas ang motorista. Ngam, Kapitan, saan nga tangad ardalaang ang makadisgrasya dayta a plano yo? Ay. Ibagam laeng, no kayat no pa iti agbayag ka sekretarya iti dayto a barangay. Ha? Saan ka kumontra iti amin na planok no di mo kayat ang mapukawan iti trabaho? Ha? Naawatam, si adang kawabakla. Saan kumamat akas na, Kapitan? Ni. Ngam dayta ngamin lungon amapan nyo ikabil iti igit ti kalsada. At adalang amang tedbuteng kadagiti lumabas. Ay, nang runa dagiti dayo asan ataga dito entayong. Oh, dumngag ka ha? Amom, dayto lungon anya, si adang kawabakla. Ha? Igabil ko dayto ijay igid. Tapno agan na dagiti lumabas. Dagiti motorista. Mapanunot da, nga aganad. Tasaan da pa'y akayat ti maipisok iti lungon. Oh, nawatamon. Agsaw ka! Nawatam! Kapitan, anya nga tanong ko Nagigam. no iparugiyulatan ti kalsada. Kan imbes alungon ti mapan nyo ikabil, kat barriers latan Inton bigat, si kadang kawabakla. Uray di kan sumrek. Salbag ka. Agawid ka, andiyan nyo! Kapitan, Mm. kay kabkabil pa lang tilungon iti igit ti kalsada. Ngam, adun ti magmanggag asan anasaya ta sa uti tattao. Tay ko na nga ruden. Lilipas din yan. Kapitan, Tinapatag na ikabil tayo. Oh, iti kasta, agbutang dagiti lumabas ang motorista. Amuda ng accident-prone area. Anya nga itararamid da. Nagpapaspas na latang agpataray. Oh. dahil tangarod, Kapitan. No, para kanya, Kapitan. May mayat ko man, no, ipasimintuyo latan ti kalsada ijay. Kang runaan na, pakabilan nyo iti barriers. Total, idi pa nga mo ti tao nga dapundo na dayay. Oy, Kagawad Orlando ha. Laglagi pa. Kagawad ka lang. Katsyak, kapitan. Nawatam, kapitan, kagawad. Oh. Ha? Isungawan karbang mga agsao iti kasta. No anyat amok apagsayatan isot matungpal. Nawatam. Ay, saan ba kami na pagsayatan dayta, Kapitan? Ulitan man dyan bagam. Saan kami na pagsayatan dayta, Kapitan? Kunayo palagi kadagiti lumabas. Tapno agan annad da. Ngam ad-adala nga makadisgrasya ti lungon nga impakabilyo ijay igit ti kalsada, Kapitan. Apay istong, tulong ka kadi, kan awan riknam kadi, adi makangeg iti bagbaga dagiti tao dito'y barangay. Anya? Di ka mabain, iti kasta nga aramid mo. Aguray ka man. Anya na ito ibagbagam aya. Kan kasano ko maamabaina. Kat pagsayatan mo tika doon tilungon ngayong kabil ko ijay igit ti kalsada. Sana ya? Sabag kakit di. Ni. Kasano ko maapagsayaatan ti kaadwan? At adalaeng ang makadisgrasya day jay. Tapay. Kundi pa bunag ka iti darat, agam-aging gaita. Pulos, asaan mo mo't pinarugyan ti construction na. Gapo, tak kinupit mo ti kwarta. Oy. Kastalaan dayta? Amom ka di dayta tang abam mayla, ha? Amom ka di! Ti ko nam, pudno ti imbaga. Pudno timbaga. Tapno amum anya,
Siyak nga asawam ti mababain iti kasta unay ngar aramidem. Mababay. Imbes a pasementom ken pakabilam iti barriers day takit din lungon ti mapan mo nga impakpakabilan. Pakpakabilon nga, pagbagamot. Ya po, kapitan ka, Istong. Panunot ka di ba ti kapitan dayta? Panagpampanunot mo? Sige, Istong, anya? Anya, Panunot ti kapitan dayta aya? panunot. Pumanaw ka man kiti ditoy! Maturo ka! Maturo ka! Sige, tapanawan kan! Panawan! Pumanaw ka! Tani maturo ka kon! At dapat atindaran mi kini Orlando a seminar ijay ili inton bigat. Hay! Anya matanda di akasarsarita. Pagluganan tangay nga ruda niya agawit no kastoy kagawad. Ay, rabin, Kapitan. Kasan mo itan nga. Pagsasawak da di arom yun og kita kami ah. Nagmayat ti saritaan mi nga iso ti mangsukon kadata kalpasan ti seminar. Ang ni anyat orasan rabiin awam metan. Ata siguro nakataktakan na, Kapitan. Nubilang mantada, di mawag kumamat ah. Impaka muna, tapno agkita kiti sa bali. Saan nakas di asaan pa'y ang makontak di cellphone na. Iyawan ng bainan, di nakla pagbainan na kapitan. Kapitan, kasla ininot mo nga minan na mapukpukaw ti respeto na kiti tatawin ka. Tapay, Mabit lang. Taawagak di amamak nga dito ilay. Isulaan, ta motor ti usar na, Kapitan. ala, sige man nga rod. Uray motoran ah, tapno makaawid talaan. Wan, Kapitan. Adto'y tidwa a helmet. Sakay-sakayaw. Amok ngawan agtiliw ija banda. Kinrabein. Yung mas may mayat latan og helmet tayo tapno safe. Ay katuan atata, kaya nagyaman kami, iti panang sukon nyo kada kami. Awan ang yaman na. Naimbag ko nam, tawan aramidat ita imawag na Orlando. Kapitan, sila narukupsa mo dato helmet. Ala, Kapitan. Umuna kayo nga glogan. Siya akong timauday. Kasla substandard nga agpaiso dito helmet mo atata. Naing face cap. Naimpis nga rod. Sige, umuna akon. Wan, Kapitan. Nakabut-buting bitgayam dito ayan nyo, Kapitan. Uwan tata. Sus, Nang runaan mo, kastoy Arabi. Kabutbutan nga talaga. Nang runaan mo, awan tikadwa. Talaga nakabutbutan. Ay, permay. Sa akin naglagan na to helmet tayo. Substandard sa. day kayo, naguro kayo. Mabitlang. Kanya kayo na dyan ay kabili dyan ikay. Lungon, Mike. Nagpaspas. Nakabitin mo't alungon sa day dyan. Nakabut-butong laki kayo. Mabit lang, tata! Pila ko mauna yung paspasan, tagpataray! Ay na, nagpaspas! Di yun na yung paspasan! Sa bali sa petigil ka man nyo, tata! Sa pagkapkaputam data. Ay, Pabagbagi data. Saan? Timak dirami na nagdut kawag naman kay... Ako ni mga kasanungay nga talungon ni Day. Ay, sardan nyo, tata! Delikado! May dapat kayo na. Anyalakit din, tekastoy. Naimbag-lakit din ta. Nakariingak pa, bakit? Tano saan ka kumaan nakariing? Si kakuman, ti maikabil itilungon anapan mumot impakabil ija igit ti kalsada lakay. Anya? Kaduan! O kita dagiti dua akadwam, saan damot anapurwan. Si ka tinapurwan. Si kapay tinapukawan iti puot. Mumlakay talaga aparakan ka dayjay pa nakadisgrasya yun. Bakit? Aramid mo nga min. Kapsam lang ibadag unay mo ti panunot mo. Imbes nga ipasimentom, kan paikam iti barriers, lungon mo ti mapan mo impakabil ijay igid. Kastam lay daw dawat nga adama disgrasya. Anya nga ita. Si kakat nga rod ti kaunaanan. Ay, Naganumat niya yung bagang bakit. hudnumat. Pagyamanam, ta nakapuot ka pa'y. Tano saan? Ipaalak kumakit, tilungon, ijay igit ti kalsada, ta iso kuman tilungon mo.
pagka. Naimbag man, tahan nabiyag ka pa ay istrong, ay, kapitan, kunakuma. Bakbakitan kayo, mat nga awan nasaya at nga ibagayo. Ay, ni. Apay, san ay nasaya at ti panang ibagak, anabiyag ka pala ang kapitan. Substandard siguro adya helmet nga inusar ko. Nakaing ingpis. Oh, Ken pangaasiyo man. Ah, Tanawan tinasaya at nga ibagayo. Aguli magkailatan. ay, ti kunam kit di. Saan mo akayat ang mangag ti ibagbagak kaputapod no ngamin, kapitan? Neta. No saan ka kuman nakapuot kat impan mo na, sigurado madama nga amazing race. Kuna na ti kanta aparaking ka. Huh. Adapay ti kuna na nga, nearer my God to me. Kanana adi. No. Oh, lungon mo kumati, lungon. Anapan mo mo't inpakabel ejay igid ti kalsada. Anya ka din dagitang ibagbagayo. Katuan mat, imbes nga min a barriers ti ipakabil mo, ken ipasimintum ko ma. Saan mat? Takinupit mo ti pundo. Ah. Sakat lungon, ti napanunot mo pa'y a solusyon. You know, that is not the solution. Nga iso lang nga roti, dandani pakatayam. Oh no. Ha? Di kay kumamat agsao iti kastan Ay, naimbagkit di ata si kalaeng tinapurwan. Saan akaraman dagiti dua akakaduam. Iso nga si kapitan, kupitan. Nagpampanunok kawin. Pangaasim. Paikat mo ti lungon ijay igid ti kalsada. Kano saan matuluyan para kayong kadayjay. Saan ang makatulong dayjay iti community, you know? Adalaang ang makadisgrasya dayjay, you know? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Anya Laki din! Anya ngay kasinsin istileng. Umadanin ti kasarmi kini Lloyd a boyfriend ko. Kasano ngay mo ti kasaryo kini Dario akayan ayat mo. Oh, ape asin na iti sungbat mo kanyak. Ay, kasano nga agkasar kami kan ni Dario kat basit laeng pa iti urnong mi. Ha? Siguro, uray agmalmalam agpatpat nagkami nga aglaklako iti bangus kas kada paltat iti palingki ay saan latang nga umdas dayjay tapno aramaten mi iti panagkasar mi. Anya, amangan kitdimot ngamin nung maluho ka. Saan mo't kasinsin? Talaga akas jay laeng ti kabailan ni Dario nga ramiden. Hay! Kalpasan ti makatawan ket saan kami pa'y makaurnong ay panawa kong dadya lalaki. Anya? Ay unay kan kasinsin. Saan kumamat akas ta? Nakasingsingpot ni Dario. Kastakitin ti bagbagamon. Ay nainsan, uray pa'y nakasingsingpot. Sanak mo ta kontento iti kinasingpot na. Ay, anya lakit din. Stilay, bumangon ka, tamapantan ni palengke. Parang bangon ay. Ay, unay na yan, ti kastoy abiyag. Tungpal biyag ka di akastoy Dario. Ha? Nay, itaman pa yakasta di saludsod mo. Nabambanog akon nga inaldaw latan nga adda iti palingke nga aglaklako iti bangos tilapia ken paltat kano anya pay dita. Anya? Ay, naimbag pa ni Brenda kasinsin ko. Inkasaran ni Lloyd a boyfriend na. Ha? Ngamno siya. Ay, kanon tupay nga ta. Maikasarak to siguro no adda agtambling amasiko ganya. Ay, nya ka rin dahi tangay bagbagam, mister. Dumanon to ka dilat ta. Saan mo ita karera ti panagkasar? Sana ya? Kunam laeng aday ta.
Kaputa awan ngamin maaramidam, no di agla ko lang iti lamas na nakabangbangsit iti palengke. Anya? Ay, makauma, makabanog kunak manen. Anya lakit din ti kastoy abiyag ko na ya. Makauma, makabanog kunak manen. Ay, anya lakit din ti kastoy abiyagan na ya. Bangusyo dita, tilapia, live at paltat. Pusityo apo. No ada makita yo, anak akidem abangos, wano tilapia ay kaalaan nyo na libre. Stilay, uray saan kan ngagpukapukaw. Mapandog ka lang. Anya? Bayam ka dilatang o masidag timeta gumatang. Saan na naskin pa ngagpukapukaw kakasta. Ay, sanak man akong kontraan si Kadaryo. Ar-aramidot daytoy, iti kasta adda umay gumatang. Tano saan kang agpukaw ay manulaang nga iti mailakwan iti ay malamno kasta. Mala, agtukaw kalatan. Pasya ako, tagpukaw. Bangos yun dita! Bangos, tilapia yo! Pusit, kun live at tilapia! Oh, makitam, pulos nga awan umasidig nga umay gumatang. Sigakit di mo. Api, dadagos ayang amin. Ay na! Nabambano ka talagang Daryo. Ipakpakaw na ako na. Saan akastoy tibiyag ngay nararapaap ko? Saan akastoy karigat? Ay, kunaklakit din no asino tinagwapo a customer si kamot gayam kulas. Wen, siya nga rod, estiling. Itaman pa yakas na awan ni Dario. Ay, nagawid, tamapan ka no maturog biit. Kasta ka di. Oh, anya ti katangam. Bangus ka di, wano tilapia. Sige. Ito'y tilapia, may 1 kilo. Kan kamatis matan, kagod 2 kilo. Ay, oh, sige, mabait laang ha. Dalusak ka di ti tilapia agat gatangam. Oray saanan. Tapno saan ka mabannog? Ay, si kakit di mo. Wen gayam, mabalin ka di dawatek ti cellphone number mo? Ha? Ay, uwan mabait laang ha, kulas. Apay, sa dino nga minun ti pagtrabaho mo na ya. Awan trabaho. Angam, ada negosyo kay lugar mi. Ay, wow! Anya nga iti business mo, EJ Sir Kulas. Sir ko na ako na negosyante kamot gaya mo. Unay kan, anya lakit din anya dayta. Sir, kulas ko namlatan. Tinegosyo ko jay ayan mikat aglaklako itilugan. Uwan gayam. At iti bayad ko. Amangan nga min no at dapay sumarano agumatang. Sige, mapana kon. Ag-text sakto latan, ken ka. Apo, itaaman ba akas na ti panagis-isa mo, Esteleng? Basta. Ni, saan samot ani Dario, day takat next mo Talaga asaan kasinsin. Ha? Katasin ngay? Panawa ko ni Dario. Na uma akon kenkwana. Hoy, anya ka din day nga ibagbaga, mababae ka. Nauma nga ibagbaga mat. Pudno mo ti ibagbagak. Na uma akon itibiyag. Nga ada kami ka ni Dario. Manumutin atawon mi agdenden na angam aging gaita ay awan sa pay plano na mo't may papan iti panagkasarmi. Anya? Nabambanog akon, nauma akon kunak manen. Iso panawa kon. Seryoso ka ka di, day ta planom. Siguro, ada sa bali a lalaki di biyag mo niya. Hay, sana kon nga agilimod ken ka insan. Wen adda. Masigurado ka na pimpintas to nga amang tibiyag ko kenkwana ngam iti din na day Dario. Sino nga day ta? Kwa insan, Nicolas. Naimbag pa'y Nicolas ata negosyante. Aglaklako iti nagduduma alugan iti lugar da. So, masigurado, sana to nga agbabawi iti udi na insan.
Estiling, agyaman ak una iti panangaklon mo iti ayat ko. Awan anyaman na, kulas. Tapno amom anya, idi pa'y laeng, nakarik na akon iti ayat para ken ka. Iso nga, idi nagdaton ka kanyak, saan ko na pinabayag pa'y? Agyaman ak. Oh, anyang ti plano mita. Ay, panawa kon ni Dario. Anya? Sigurado ka iti data? Wen, sigurado ak iti dayto e plano. Masigurado nga awan to ti pagbabawyak iti udi na. O sige, sikat mo ka mo. Mukmat lang, nga awan masakbayak iti dayja Dario. Iso kasayaan no panawa kon. Pangasim ko mamit Estiling. Manumit din atawon tinagkadwan ta. Ngamita, pumanaw kalatan nakaslawan anyaman na. Ibagak matenken ka, Dario. Nauma akon iti biyag nga adda kadata. Ha? Nabannog akon iti naldaw apa nagpukpukaw ko iti palengke. Makaila ko aklaang iti bangos, tilapia, kas kada paltat dita. Anyat ket mo asaway. Sumurot akon ken Nicolas. Anya? Ni kadikulas akanayon na gumatang kadata iti tilapia? Wen, ket iti daytoy a plano. Masigurado nga awan to ti pulos a pagbabawyak. Ay, Estiling. Saan ko mamit akasta Ay saan? Nauma akon kunakmanan. Naimbag pa'y ken Nicolas ta negosyante. Aglaklako iti lugan. Iso masigurado. Agbalinak to a prinsesa iti danana. Sa nakaskin ka, sumakit ti karabukob ko iti agmalmalem. Kapupukaw iti bangos, tilapia, sumakit ti karabukob ko iti agmalmalem. Kapupukaw iti bangos, tilapia. Nyalakit din. Pag nga asim man ni Stiling, agpanunod ka kuma iti maminribaw, sakbay mo nga aramidon day taaplanaw. Nakaikad din ako ng timinda. Talaga ang nauma akon ka ni Dario. Anya? Panagkunakot na singput-mut ni Dario. Awan maibagakan kwa na. Gam tijak maawatan, nuapay apanawam na kaw. Sumurot akon kan Nicolas ang timinda. Anya? Sino akulas mandaytan? Basta, masigurado nga agbalinak a prinsesa iti denada di akulas. Sana kaslakan Dario, inaldaw latan nga agrigrigat na tao. Anya? Ay, isukat mo ni Dario iti lalaki an nabiit mo pa ilaang anaam-amaw kasta kaday. Auntie, nabayagan nga amamok day di akulas. Sumurutak langan ken kwa na. Piapay day di tanigosyante. Lugan ti laklako nanti. Negosyante mo laang mo ni Dario. Saan aya? Negosyante ang agrigrig at matlata anti. Panawa kun. Mangsapul to iti sabali a babae nga ayaten na. No idi, kat tilapia iji palengke ti ilaklakom, ita da ita tilapia mon, kasta ka di Estiling? Si kakit din, tila ibagbagam bakla ka. Oo, putnumat, saan na ya? Nauma ka ngaglaklako iti bangus kas kada tilapia iji palengke. Iso nga ita, da ita tilapia mon ti ilaklakom. Uy, saan ka man nagsasawi iti kasta si kamad? O, apay. Naumakan kini Dario, iso a pinanawam latan akaslaawan anyaman na, kasta? Ay, amom, awan ngamin masakbayak ken kwa na. Masiguradok day ta. Oh, ket, apay Nicolas, ada nga rod masakbayam? Ay, ada masakbayak ken Nicolas. Ta, amo ka negosyante. Lugan ti laklako na, pre. Oh,
Kat, nakaamam iti data. Sige man. Ay na, naibaga na nga ron kanya. Ay naapo. Naalilaw ka man ako na kon, my friend. Dayta man selepet mo, this desisyon na ako nak. Sana dayta nunot mo, salbag ka. Ay na. Sapay la kumata saan kanto nga agbabawi iti udin na. Mabitlaan ko, Las. Kunak man no, iawid na kitay lugar yun. Ha? Ay, katuan, Esteling. Inton bigat matlaan. Agawid tan ni jay lugar mi. Nakaragrag sakak iti dayta nga imbagam, Kulas. Kat, naisaganam ka din dagiti rumbang nga awitam? Uwan idi na minsan pa'y nga aldaw na isaganak. Dagiti gagayam mo. Nagpakada ka kading kadakwada? Nang runa iti kasinsin mong ibagbagam? Uwan, Kulas. Idi na minsan pa'y nakapagpakadak kenkwana. Anyamat nga iti kunana. Saan na kaya ta sumurutakken ka? Gaputa nakasingsingput ka nun ni Dario. Ngam, saan nga iso ti masurot? Anya? Siyak, ti kaayan-ayat mo. Iso siyak ti masurot, no? Anya ti kayat ko nga aramidan. Mabitlahin ko, Las. Apay. Kasla, mas daw ka diti basit a pwestok diti palengke. Ayan na, dagiti lugan nga ilaklakom ako nam kanya. Dagita man ni. Oh. Agduduma alugan nga ayam dagiti ubing. Anya? Ay, ayam alugan? As in, luglugan? Apay, mas daw ka. Ay na! Kung naglagit dinulugan, nga us-usaran ti tao, tilaklakom, ay, ayam at gayam kulas! Wen, brum. Ay ayam. Kotse. Si kakit dimot. Timbagakken ka, aglaklako ak itilugan. Jakla na ibaga, alugan nga ay ayam. Oh. Ay! Takamukin ka kulas! Huh? Ay, apo! Pinanawak mo't lakit din ni Dario. Tayong pagarup ko na pimpintas nga amang tibiyag ko kan kwa na. Hanggang, saan mo't gayam? Anya? Di ka lamot yung pagbaga kanya kay didamo pa ilang. Aluglugan lagayang mga ay-ayam tilaklakom. Kung naglagit tinulugan na nagdadakal, salbag ka! Ay! Dita ka man na amay! Esteling, mabitlang! Di ka pa'y pumanaw! Hoy! Linuklukon nagdajay ang kulas kasinsin. Ha? Taapay kasinsin. Anyat inaramid na kan kaya. Saan namat ngamin nga imbagay di damo pailang? Kanak ngaglaglak ko iti lugan. As in lugan Angam, ay napo! Iti sumangput kami iti lugar da, insan. Ay, luglugan mo't gayam nga ayayam ti ubing dayjay. What? Uwan kasinsin! Nalabas ti babawi kiti kastoy ngay naramid ko. Namukla ko kasjay gayam? Saan ko kumana pinanawan ni Dario? Dayta ngamin, di ibagbagakan kakad. Padalos-dalos ka iti desisyon mo. Impagarup mo nga agbiag ka, prinsesa, iti dan na day akulas. Ngamanya nga ita. Kasinsin, jak amo no anya taramido kita. Kaya't ko ti agsublikan ni Dario. Ngam, amo kasan na kun nga klonan insan. Dayta kit din, Esteling. Nagpuskul unay ti rupam no bilang taramidam dayta. Kalpasan ti amin nga inaramid mo.
Subliam ita, tapalpak tinang isukatam kan kuana. Anya lakit din, istiling aya. Nyat ko nam, agsubli ka kanya. Dario, masyan ko kumamot kanya. Kasano mas siya naking ka? Kat kunam idi a milyonaryo tinang isukatam kanya. Anya? Aglakla ko iti logan ako nam. Kumpara iti biyagta. Ama bambanog ka nga agpukpuk ka iti bangus! Tilapia! Nya. Kukwa. Jokin panggarup nga. Ay ayam mo't gayam dagiti lakla ko na. Lugan nga ay ayam mo't gayam. Anya? Wendario, iswa, pimanawaklatan, kat pangasim ko ma, pakawan na kiti panang panaw ko kan ka. Mapakawan ka magkidiya. Ngam saan ka na maklon pay? No, kunam nga agsubli ka kanya. Takdaram ti sao nga inibatam iti sangwanak iti pimanaw ka. Subliam da di akulas. Tasigun king ka, iso ti makaipaay king ka iti napinta sa masakbaya. Danga ka kay diya. Amom tililing. Ay, estiling, my friend. No, daman ti contest, pinaka-dumble a babae, ay champion kan. Ikaw na yun. Nalabos kamot nga agsasao. Pudnumet. Nagturad ka pimanaw. Pinanawam latan, akasla awan anyaman na ni Dario. Kasla ay ayam. Sa ita, insukat mo ni Kulas, impagarup mo abak nang ngem ay ayam mit gayam alugan ti ilaklako na. Kinarton ang aro ti lugan alako na. Ado alugan. Angem ay ayam mit gayam. Una yan. Pala desisyon ka kasi, friend. Ala, pang-aasim man. Tulungan na kang agsapol iti panggadak, friend. Talaga din akon kayat ni Dario ng agsublipay kan kuana. Ay, tapno mom, dumbbell laang timayat amang aklon ken ka. Ket ni Dario, naglawag asaan na dumbbell. Maawatam, istililing, ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.